Tuuina mai o tatou uma nei, o lea ia tatou tumau ai ma fai a mea lelei. O outou tamaiti ia faataʻitaʻi i le Faaola taumafai. Radio Samoa. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, tatou feiloai foi aua le faaopoopoga o le galuega faifaipea tala taulogologo mai lo tatou atunuu. O le sauniga faapitoa o le Misa Sa Paia na faia i le malumalu o le Ekalesia Katoliko i Mulivai i Apia i le Aso Sa na tea nei, sa talosia ai le sauni atu o Samoa i lana faiga filifiliga e ala lea i le palota tele i le faaiuga o lenei vaiaso. O se sauniga sa taitaia e le Afioga i le Aki Epikopo o le Puleaga a Samoa Apia, ae na auai ai ma le Tamaitai Palemia ma nisi o Minisita o le Malo Tausi. Sa auai foi nisi o taitai o Pati Faaupufai faapea nisi o sui tauva o le palota. Ua i ai nā mua. Le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ia faatasi le Alii ma outou. O mai ia Samoa tatou mua ia mua o lo tatou tupuaga ma lo tatou faasinomaga, o lo tatou Atua, o lo tatou Silisili Ese. Le na mafua ai lou soifua ma lou ola. O le feau sa faataua i le faamalosiau a le Aki Epikopo, le Afioga a Mosese Vitolio Lui, ia tasi Samoa, ma ia maua le nonofo filemu o tagata uma, ma ia maua le fealofani. O ko le manaia o fono i ngā aso. I'm just rewinding ua le ua lou ke faapea e lo'u iloa e Samoa le mea lea ua pio le alu a Samoa, ua sipa le alu a Samoa, ua le faaletonu le tatou o. E leai se isi o kea na laku a TV, sau le anavatau a lea pito, sau le anavatau, attack e le isi le anavatau a le isi. Do we really know what's happening with us? Fea Samoa i aso la o Kalaititi? A vevesi nei ia Tofilau ma ma Tuiatua ua fiu toe manatua le fetaui tama e talie le atunuu ae uma omai talitalie. You know, e tuu lava mea o le falefono o le falefono. E le sau i fafo o le falefono. Ae a le mea la ua i ai? Ua o i pepe kua whanau mai, go fast, go SIPP, go sap. Leaga le faataitaiga la ua tou faia i alo ma fanau laiti. Talofa. Talofa e i tupulaga ia tupu mai oo mai ua feaiga'i i le language a sa ai tamaiti. Sa ou ola mai au ia e ki o le tama o lou tiga e tutuli. E lalona mai uma i le faifeau Metotisi a la e faapea le ua fai se tala a le tatou tama. You know, e look forward e faalogologo le fono. Ae a le taimi nei? Attack, attack, attack. Sao matou, se outou. Sina Fofoga Fetalai, si mea fia faasao. E uma a fono na o mea faasao, ae pipio uma mea la e tutupu. Sina mea fia faasao faamolemole. Talofa e i tupulaga o Samoa i le mea la ua maua. Outou silafia ea le mea la ua tupu i le tatou atunuu? Ia lote lau foi Tutuila. La ua foi ua fai le tatou propaganda or whatever le ua alu tatou mea ia i o. Foi mai foi i Melbourne, ola. Fai seminar fai mai, fai mai le sikoa. Lau Afioga, o fea le parking e te au ai? Fiame po o Laauli po o Tuilaepa. Ia lea la tau atu lau tali e le ga aua o la ua leva aua o nei mea o YouTube ua o mai mea. Fai atu, o Tuilaepa o lou tama, o Fiame o lou aunty, o Laauli o le tamaiti o le matou nuu. Ua le tou te soisoia o lea e le o sese lau tala. Ma ou laitiiti mai lava i Don Bosco i Alafua, faatoa fa tausaga talu ona ou patele ae faapule au i le aoga ou te le iloa ma se pule. O ai le tatou na ou alu ai? Na ou alu i le Minisita o Aoga. O ai na Minisita o Aoga i le vaitaimi lena? Le Afioga i le Sao Faapito. And she helped me. A o ai ou te sulu ai pe a mu lou lima? Viiga po o lotu sole toeaiina tole. Ou te sulu lava ia Tuilaepa e help. A ou te mita lava i o i Gagaifomauga, tasi, lua, tolu. O tama matou na e le ni sasina, o tamaiti Safotu uma na e faia mai o. Fai atu, ou te au ma le auvaega lea, e le o au lea na malepe, o latou lea na malepe. O lea ou te au mai I pray mo Tuilaepa ma Fiame ma Laauli every day i lau lotu moe. E lotu moe a le Katoliko taumafai e fai le lotu moe tamaiti. E suka Iosefa o puipui mai ia Fiame, Laauli ma Tuilaepa ma Mosese. O lau lotu moe nga, what's wrong with that? Se vaega o le feau faaleagaga mai le Afioga i le Arkiepikopo, le Afioga a Mosese Vitolio Lui. O le faaauau ai pea o galuega a le Malo i ana auaunaga tumaoti, e pei o le kamupani vaa o le Pacific Forum Line po o le PFL. O lea ua tauaao nei e le Malo e ala mai i le Palemia ma le Minisita o Tupe a le Malo Tausi, faapea ai le Minisita o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. O le siaki tupe e 12 miliona tālā o le dividend, po o se vaegatupe mai polofiti a lea kamupani vaa ua tuuina atu mo galuega fai a le Malo. O lea 12 miliona tālā sa mafai ona maua ma avea ma dividend e tuuina atu i le Malo mai galuega a le Pacific Forum Line o le tausaga 2021 i le tausaga e 2024. Ma ua ausia ai nei le aofaiga e 24 miliona tālā o tupe totogi o le dividend i le Malo a lea kamupani vaa, ma ua faaalia ai se pepa o faamatalaga o se tasi lea o tulaga lelei ua ausia i le faagaoioia o lea kamupani. I le savalia ai nei o le 10 tausaga o tauave e le Afioga a Tauiliili Tauaaletoa Sekuini Solomona Auelua le tofiga faamasino i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a le atunuu, o lea ua siitia nei lona tulaga i le avea ai ma se tasi o Pelesetene Lagolago o lea Faamasinoga. O le Aso Faraile ua mavae i le Maota Faamasino i Mulinuu, sa faia ai le sauniga na faatauto ai i luma o le Pelesitene, faapea le Sui Pelesitene ma le paia maualuga o lea Faamasinoga, aemaise aiga ma uo, le Afioga a Tauiliili. Sa ia momoli ai le faafetai i le Pelesitene ma le Komisi o Galuega a le Faamasinoga i le faatuatuaga, faapea le talitonuina o lona tagata na te tauave tiute o le Pelesitene Lagolago. O le Afioga a Tauiliili Tauaaletoa Sekuini Solomona Auelua, na uluai avea ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le masina o Tesema o le tausaga e 2013. Sa filifilia ai faatasi ma isi tamalii e toatolu, e aofia ai se tamaitai e avea ma Faamasino o lea Faamasinoga. O Sagaga 2, Falealili 2 ma Falealili 1, o nisi ia o itumalo ua maea sainia e Taitaifono o latou fono faavae maliega, ua faamautu ai lo latou lagolagoina o le fesoasoani a le teugatupe a Malo Aufaatasi lea e taua o le UN Trust Fund i se faiga paaga ma le toomaga moe puapuagatia e faatino ai polokalame e tetee atu ai sauaga faasaga i tamaitai ma fanau. O tamalii sa avea ma faipule o ia itumalo e tolu na latou sainia le maliega i le amataga o le vaiaso nei. O le tasi o vaega taua o le fesoasoani lenei, o le uunaia malosi ai lea o le itupa o tinā ma tamaitai, ia siitia le atinae manuia o nuu ma aiga i le itu i le taitaiga. O le itumalo Anoamaa 2 na muamua sainia lea maliega i le vaiaso ua mavae. O le tapu masani o le ava malosi i le aso o le faiga palota tele a le atunuu o le a faamamalu foi i le faiga filifiliga aoao a Samoa e amata atu lea i le 12 o le vaeluaga o le po o le Aso Tofi e sosoo ma le Aso Faraile 29 o Aokuso e fai ai le palota tele lea ua faailoa e le Komiti o le Pulea le Ava Malosi. Se tasi lea o vaega taua o tapenaga mo se palota tele a Samoa, o le faasa lea ona faatau le ava malosi i le aso o le palota, ae faatoa tatala i le 6 o le taeao o le Aso Toonai pe a maea le palota tele. E matuā mamafa faasalaga mo pisinisi e le usitaia lea tapu o le ava malosi. Tala ia o lenei aso, soifua. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Faatalofa atu i le ava ma le faaaloalo i le faafofoga o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatasi ai ma le tautua faaauau pea le Radio Samoa 1593 Amo ma le tatou polokalame e pei ona i ai lenei foi vaega o lona aso lua. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, i le ola ma le malosi ua faapena ona maua e le tatou atunuu. Faaauau ai pea ia fuafuaga le gata foi lea o feau ma galuega pei ona masani ai tatou i aso taitasi. Faamatafi atu le tatou tala mai Samoa. Ia, o le sui o le Radio Samoa o lo o galue ma tautua mai le tatou atunuu, le Tofa Galumalemana a Tipi Autagavaia, ia, ua lava foi le tuufaatasia o tatou tala mo le faafofoga o le tatou atunuu i lenei foi aso lua, ia, ma le galuega faifaipea i lenei foi vaiaso. Faafetai le i le Atua i le ola ma le malosi aemaise o le tatou aufaigaluega mo le tuufaatasia o tatou tala pei ona e faafofoga i ai i lenei foi vaega o le afiafi. Matagofie le faamalosi mai le Aki Epikopo, ia pei ona i ai ia le faamalosi i le sauniga lotu, ia tatou te tapuai ai i le Atua o tatou sauni ma tapenapena ia le tatou atunuu i lana faiga palota. Le aso a taeao, ia lea o le a amata le tatou faiga palota faagasolo atu ai ia i le aso Faraile pei ona i ai ia le faiga palota tele mo le tatou atunuu. Pau lava le mea sili ma taua, ia o le maea ane o le faiga palota o lo o uli ma sao mea uma, maua le toafilemu i le tatou atunuu, ia pei ona saunoa i ai le susuga i le Akiepikopo, a ia maua se Samoa filemu e mai ona taitai ia pei ona i ai le tatou atunuu. A tasi le vaega, a tele le vaega na a maua i le saunoaga a le Akiepikopo, o se faataitaiga. Lona uiga, o lea ua iloa e tatou, ma ua iloa uma e tatou i le lalolagi, aemaise le tatou atunuu o Samoa, le leaga tele o le faataitaiga ia ua faia nei, ia ae ua la, e feoloolo vaitaimi ia sa gao le leitioa, mafai ona e faafofoga. Ma o vaitaimi foi ia, sa le amanaia le tupulaga le mea lea o le faalogologo i se fono. Seasea ou vaai o fiafia ni tupulaga e faalogologo i ni fono o le Palemene. Ese mai la le vaitaimi lenei ua i ai tatou, ae ua matuai fiafia le tupulaga e faalogologo i fono o le Palemene, ae i ai lona leaga o le vaega lea, ona o lea ua i ai tatou i luga o tekonolosi faaonapo nei, ua faigofie ona matamata i ai le toatele o le atunuu, aemaise le tupulaga. A, lea la na saunoa le Akiepikopo, ua leaga tele le faataitaiga ua fai e ona taitai, e ono lamatia ai le tupulaga o le tatou atunuu o lo o faia, aua o le tupulaga o le tatou atunuu, o isi ia taitai, ia latou te taitaiina le tatou Malo mo le lumanai. Ia, tatou malamalama uma ma tatou silafia pe a lauga le Akiepikopo e tuusao lava. A. E tuusao lava le upu. Ia talosia, ia fai ma oso, ia fai ma ai o i latou uma sa i ai i totonu o le Palemene, sa i ai le sauniga lotu, ia lava taoso o latou tagata, ia faia le mea amiotonu, ia mo le isi faiga palota, aemaise le isi nofoaiga pei ona faasauni atu i ai le tatou atunuu. O le vaega la lena e moomia ai lau tatalo ia maua le saogalemu mo le tatou atunuu, a o tatou aga atu mo le faiga palota o lenei foi tausaga. 21 minute ua tea ai le itula e 7. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua faamanu tagi toia. E faapea le mau, o le upu lenei tagi toia, e faamatala ai le tagi a le manu ua faamaia. Ua le maua lona leo malie e pei ona sa masani ai, ae ua toia, ua ma'i. O upu ia e faamatala ai se mea sa faamoemoe e manaia ma lelei, ae te i ane ua tulai mai, ua leaga pe faaiuputa. I lona faaaogaina i se uiga faifai, e faapea, Ae, matua leva ona oli le lauga alii a le Ekalesia a o lea e faamanutagitoia. Ua le iloga le mea e feoso faisolo ai ma taeotaota le lauga a le alii lea. I le faaaogaina i se uiga faamaulalo, e mafai ona faaaoga le faataitaiga faapea, Ia, matou te asu atu vaimalu i puega i lena itu o le tatou aiga. Afai foi tou te faafofoga mai ua faamanutagitoia lo matou taumafai atu, ia ona pau lava o le mea ua oo i ai le malosi. Ia manuia lau faasouga o lenei aso Samoa. Radio Samoa. 1593 Amo. Sound. Siufoga matagofie le susuga ia Uaino ma nisi na o faatuga mo tatou taualuga atu ai le tatou polokalame ma le susuga ia Asiava Atonia Tuipea. Ia, ma le tatou polokalame pei ona masani ai, ia lana tautua, ia o le muagagana faa-Samoa moni pei ona i ai lenei vaiaso, ia atoa ai foi ma lenei aso lua. Tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa le tatou polokalame nai uo ma nai paaga le mafuta mai lenei foi vaega o le afiafi, ia aua lava le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Ia pei ona i ai le tatou polokalame, malo le soifua manuia ia te outou. Faatalofa atu ia Tusitala le mafuta mai Ausetalia i Melepone. Ate Atenai, malo le soifua manuia Ate Atenai, alofa atu mo oe ma si ou aiga. Faatalofa atu ia Andrew Samp le faatasi mai lenei afiafi, Papali'i Sina Lims Leo Papali'i, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame ma le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo, ia ma le tatou evaevaga o lenei foi afiafi o le aso lua, ia ma nai musika aua le manava o galuega manatu gate i luga o le auala. Ia ua maea foi au galuega o lenei aso, nisi o i latou ia o lea ua feagai ma galuega o le po po o matou le isi po. Ia malo, e lua lua foi ia uma lenei po a ia ia ni vovoga. A e mafaufau anga ke alu ke faigaluega o le a faafaigatā ia te oe. Ae faapea ngai ke alu ae ke le popole ai i le galuega nga ke alu i ai. Faaevaeva i ai lenei afiafi e ke i ale uma o le po. Le au pepe Ioane Tinoga faatalofa atu. Faatalofa le tatou polokalame se uso ia Lave Nanai. Alofa atu uso, faamoemoe na sa manuia au galuega ia ma vaega sa e agai i lenei aso. Malo lava foi le galue, malo le faatasi mai le tatou polokalame. Ia aemaise foi le aupepe Ioane Tinoga, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Mano Paulo Fano, le mafuta mai lenei foi vaega o le afiafi. Alofa atu a Mano Paulo Fano, alofa atu mo oe, faafetai le faatasi mai i lenei foi afiafi. Lau laina ua tatala mo oe mo le faamanuiaga o le aso fanau mo le aso soifua. O lea ou te vaai atu le isi itu lea o lea e i ai lau email mo le faamanuiaga o le aso fanau. Ia faapea o le solo birthday ana e call mai lea ia te au e faamanuia lau aso fanau. Aso 26 Aukuso 2025. Ia pe a faapea o le aso ga e birthday e ga call mai le ia te au a. Faamanuia ai lou aso fanau i lenei aso ia ga puapua ai foi le tonu o sina barbecue ia latou mo le faamanuiaga o le aso fanau. Aemaise se keke o le mea sili foi lena ona manaia lenei mea o le aso fanau ma amuia ai outou. Feula kou keke i kou aso fanau a o makou leai se mea foi. A, ia e taualuga i sina keukusi manaia vae atili ona e fiafia i lou aso fanau. O lau imeli lea ua taunuu mai i le aso fanau mai ia Vaita Lesa. Matou te faamanuia atu le aso soifua o se tasi o tuagane, po o le afioga i le tiakono ia Salu a Lavea mai le Ekalesia Malosi o Weymouth, ia EFKS. Faafetai i le Atua mo nei tausaga e tele ua ia fuaina mo lou soifua. Matou tatalo ia alofa pea le Atua, ia ma toe faaopoopo nisi aso ma nisi tausaga se tele mo lou ola aua lava lou feagai ai ma le tausiga o lau tautoga, ia ma le lumanai, aemaise lou feagai ai ma ou tofi, ia ma tiute i totonu o le aiga, nuu faapea auaunaga malosi i totonu o le tatou Ekalesia. Faafetai lava i lou tulai mai i taimi matou te manaomia ai se fesoasoani. Faamanuia tele ia atili pea le Atua alofaaga mai ia Tagi Tagipua Fale le Sa ma le aiga. Happy birthday again bro, manuia tele lou aso soifua ma lou aso fanau i lenei foi afiafi. This is your celebration. E ala na, pau na lau imeli lea ua taunuu mai ia te au lenei afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. I latou uma lava ua aulia mai le aso tou aso fanau. Ia, talo i le Atua ia maua pea le ola ma le malosi mo outou. Ia, ua alo foi le faamaopoopoina o aiga le gata foi lea o tofi ma tiute. Ia, pei ona feagai ai i lenei foi afiafi ma lenei tausaga. Happy birthday to you all. Se suaʻai, aulo taʻotoʻoto ma e tilotilo i ai, e ewa e se e tisoloa. Aiga e alu atu lea i se aiga, o loo fai se lotu ae fai e se tausamiga. Ua emo le manava na o si toeaina, le lale ua mate laʻi ina. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, e moni ea lava ita. E te talanoa, e te le iloa, manatua le taualaga no oa. Tau felefele alii o lou manao, pe te taatua pe te fia o au. Ua e whamaualuga le poto ua e maua, leai ma sou faautau. Taua avea oe ma fili o le faifeau, ua fai ma faiaoga o amioga le tatau. Mapule o le aumoe, malofi e kaupoe, ae inosia ai lava oe. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, e moni ea lava ita. E te talanoa, e te le iloa, manatua le taualaga no oa. Tafa mai ata o le vaveao, manu o le vao ua vavao, o lou pito i e toga faago, ma atoa taoto ifo. O ua e pupula vale i le po atoa, o fiu o lou tina i lou faasopomoa, o lou fia viia ma lou fia iloa, ae inosia ai lou igoa. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, e moni ea lava ita. E le faatusaina i se apahelapi po o se pisupasili o se masikeke mai Fiti po o sina sapasui o ni tamato maliki afai lava ua tonu e ua tonu i lou finagalo tafaaipoipo avane i le malo e leaga o le taatua e tele ai le tiapolo e fai sau pepe o le pepe o le po ha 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 e e e sauia la ia ma lou loto tele fiafia mai ma e ataata pe seia pesepese atu i le ea e seia pesepese atu i le ea. Ua oo le taimi e faaalia ai le taleni a le tama i luga o le leitio, aua le aso faapitoa o tama ua lata mai. Afai e fiafia lau tama e tautala, fai tala malie, pe fai ana faamatalaga e uiga i taaloga, matou te valaaulia o ia e auai i le tauvaga Tama Faasalalau a le Radio Samoa. Pue se vilo puupuu e tusa ma le 30 i le 60 sekone o lo o faatino ai e lau tama le fofogaina o le taaloga a le Manu Samoa. O le commentator. O le tama e sili ana reactions i luga o le Facebook, o le a manumalo i se faailoga mo le aso faapitoa o tama. Lafo mai lau vilo i le upega tafailagi radiosamoa.co.nz forward slash dad po o le Facebook Messenger a le Radio Samoa e faagata a tatou vilo i le aso 4 o Setema. Ma o lenei tauvaga e faapitoa mo tama i Niu Sila. Ia manuia tele le Aso Sa o Tama, tama uma lava o le lalolagi. Afia maua sou sa Omega Car Ia ma lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Car Uma loa le kesi le Omega Car. O le fetu aolele ma le fetu taiala aoga amata e maualuga lana auaunaga tau Early Childhood Education po o aoga amata Samoa ma le Pasefika i Māngere. E i ai faiaoga lesitala ma faiaoga lagolago ua lava tapena mo le aoaoina o le fanau. E utiuti avanoa o lo o totoe, aua la e te faatuai, ae lesitala nei loa lou alo. Valaau mai i le 021 135 7897, 021 135 7897 e faatulaga ai se taimi e te asiasi mai ai. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati i lenei fuavaga o le afiafi ma le tautua o le Radio Samoa 1593 Amo 18 minute ona tā lea o le 8. Ia, pei ona i ai le tatou polokalame masani ai afiafi o Aso Lua vaiaso taitasi tā le 8. Ia, faatasi mai foi le tamalii o le tatou atunuu aua le tatou polokalame o le vao filifili o Samoa. Ia, pei ona masani ai le latou tautua. Nai a tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai ia te au. Ia, lea o le a see atu i ai le tatou polokalame, ia, ona tā loa lea o le 8, ia, ona see foi lea o nisi o tatou fuafuaga. Ia, aemaise lava foi ia le tatou polokalame pei ona i ai le vao filifili o Samoa pe a tā le itula e 8 i lenei foi vaega o le afiafi. Nai tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai ia te au lenei foi afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Vao filifili ma le tusi o le soga, aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. O nisi o talatuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai le faiga o le faalavelave e pei o le faapoipoga, maliu o le usiusiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloaloga. $70 lona tau, na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 336 Hopewell Avenue i Manukau e te maua ai. Mo nisi faamatalaga valaau le 2621593, 2621593 pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz te fai mai ai sau oko o tatou tusi lena, ia pe a manaomia i so o se taimi lava, ia pei ona i ai le tatou polokalame. Aiga Sa Tafatoa, i le ava ma le faaaloalo e tatau ai matou te faasilasila atu ai e faapea, ua i ai se finagalo o tamā po o suafa o le tatou aiga Sa Tafatoa i Iva, o le a faia le tatou feiloaiga ma le tatou talanoaga a soli ma feoi uma o Tafatoa mo Agututia le uluai alii o Iva i le aso 12 o Setema 2025 i le laoa o Tafatoa i Iva, Faasaleleaga i Savaii i Samoa i le itula e 9 i le taeao. Matou te tatalo atu ai ma valaaulia lo outou paia ma lo outou mamalu e susu mai ma tala mai aao tatou auai i lea aso tupoina aua le faamoemoe o si o tatou aiga. Ia teuteu ma faalelei lo tatou loto i fale ma soalaupule ai nofo po o matai o si o tatou aiga sa fuafuaina. Ma o le a le taofia lava se faaiuga o le a tasi ai le tatou aiga i lea aso i lou le auai mai. Ma le faaaloalo lava sainia lenei faasalalauga e suafa o le aiga Sa Tafatoa. Tafatoa Waita 5, Tafatoa Agsa Tafaleti, Tafatoa Iosefa Tafa Kesio, Tafatoa Laifa 5, Tafatoa Fuamai Tafa Muaava, ma isi suli o le aiga Sa Tafatoa o lo o nonofo i le aiga. Mo nisi faamatalaga e fia malamalama atili ai, faamolemole, faafesootai mai Tafatoa Fuamai, Fuamai Tafa Muaava po o Esther Tofilau Tevaga, Tafatoa Fuamai i le 021 085 0995, Esther Tofilau i le 021 029 26670. Faafetai lava. Laisi a tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai e te au i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Aiga Sa Lua Fau, matou te faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa, tulou, tulou, tulouna lava. I le ava tele ma le faaaloalo matou te faamanatu atu ai le mafutaga a le aiga Sa Lua Fau, aemaise Paolo Magafa e malu ai si o matou aiga le pitonuu o Tafito i Magiagi. O le a faataunuuina le tatou mafutaga e pei ona talanoaina i le maota o le Afioga i le Taitaifono i le 14 Pesano Place i Otara, 30 masina 8 2025, i le itula 11 i le taeao. Faamolemole manatua atu sau plate mo se tatou faamalositino i lena aso. Nisi faamatalaga faafesootai i le telefoni o le 021 080 66178. Faafetai o le Taitaifono ma le Laulauafono o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Faatulou atu Samoa i ou paia ma ou mamalu, aua lau faasausauga e faafualalafo se leo ma le faaaloalo tele, ma valuvalusia aa o le fau ma le agaga maualalo i le paia ma mamalu o alo ma tama fanau a Vaotupua i Falealupo. O le a faia le tatou fono i le aso Toonai mulimuli o Aukuso, aso 30 o Aukuso 2025 i le 12 i le aoauli. Faia i le tuatusi masani 20 agai i le 22, West Ward Hall, West Coast i Glen Eden. O le talosaga ma le agaga maualalo, ia talaaao mai tatou mafuta i lena aso i le alofa o le Atua. Manatua mai lau lafoga masani aua le faamoemoe e pei ona atofaina. O se fesoasoani aua le fausia o le malumalu fou o le Ekalesia Faapotopotoga Keriso Kerisiano i Samoa, ia po o le EFKS i Vaotupua i Falealupo. O le matou tatalo ia taitai atu lo outou soifua i lena aso i le manuia, tatou feiloai ai i le alofa tausi o le tatou Atua. Sainia lenei faasilasilaga e le faatamā Pastor Lamositele Puepue Mai ma le Ofisa o nisi faamatalaga e fia malamalama i ai, faamolemole faafesootai le Failautusi i le 021 026 926 26. I le ava ma le faaaloalo faafetai. Le isi tatou faasilasilaga, aiga sa Savaii naea, aiga fealofani sa Tuiatua i Savaii. I le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai suli uma o le aiga sa Savaii naea, aiga fealofani sa Tuiatua i Savaii, mo suli uma o lo o aumau i so o se tafa o Aotearoa nei, le a faia le tatou mafutaga i le aso Toonai nei, aso 30 Aokuso 2025. A tuatusi o le tatou hall masani Mount Albert Senior Hall, 2 A Wairere Avenue i Mount Albert, i le afa 11 i le taeao maai. Aumai uma lou aiga i lena aso e fai ai ma le tatou taaloga aua le tausia lelei o lou soifua maloloina. Faamoemoe i le alofa o le Atua, o le a tatou feiloai i lena aso atofaina. Faafetai o le Taitaifono ma le laulau o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. A itumalo Siumu, e muamua ona ou faatulou iā Samoa o le aomamala, faatulou foi sa o le au ositaulaga paia, tulou, tulou lava. A o se laolao lelei lenei mo lenei itumalo Siumu i Aukilani nei. Paia o Sa Somua ma Tama, Tuuu ma Lio, Falelua o Tulafale Utai ma le Faletolu. Mo lo outou silafia, ua ausia se matatia fou i lo tatou itumalo mo alo ma tama fanau i le taaloga lakapi i Aukilani. Tapena e le taumata, tuuu ese ma le sa o lou fale fata. A tau taua o tama fanau, a taua o le tama fanau o Siumu, ua faaigoaina tama o le laumosooi. Ua maea ona faia tulaga masani o se au tau amata, faia le lotu i le aso tofi faapaia le toniga, ia ma faalauiloa suafa o tama taaalo uma o lo o i ai ia nai uso o Aleipata, Falealili, Savaii ma Apia, o lo o tuu mai lo latou a latou fanau fia fesoasoani i le tatou au. Samoa, le tama tunua o Tofaeono, Samu Tanuvasa ma le itumalo, sa liliu ala o le lupe i le kalapu a le Laumosooi i Faaaloaloga, sa faatofusia ai itumalo. Ua i ai ia, ua i ai nei le tatou au i totonu o le Asosi a Lakapia Samoa i Aukilani, Niu Sila. Sa taaalo le tatou au i le taamilosaga ma le au malosi o le afioaga o Vaiala e tutusa le taaloga lea i ai e tai 30 i le au. E toe taaalo foi le Laumosooi i le aso Toonai nei, aso 30 Aukuso faia lea taaloga i Aurere Park i Papatoetoe i le 1 le aoauli. Lo tatou itumalo o faiva e tapuaia e manuia. Maliu mai tatou a maluluina faatasi, a taua lava le toesea nuu potopoto. Mo nisi faamatalaga faafesootai le 27 269 7426. Faafetai sainia e Tofaeono Samuelu Tanuvasa, Tofaeono Tupuola Lafi Tula, Tuuu Talaepa Tulapai Olo, o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi afiafi. Mo le mamalu o matua uma o masina vaaia Sutton Park School, o le a taoto ia u paia ma mamalu Samoa, ona o paia ua uma ona tofi, ae faasilasila atu i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai, o le a faia le tatou fonotaga taua i le Aso Lulu, aso 26 masina e 8 2025, le itula e 4 i le afiafi. Faia lea i le aoga mo le faamoemoe o le fanau i le tausaga fou. Talosaga atu ma le loto maualalo e manaomia lou auai mai i le taua tele lenei fonotaga. Faamanuia le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Faafetai. Ia, le susuga ia Neemia ma le mamalu o faiaoga masina vaaia o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi afiafi. Faletoi Satupaitea, i le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai le mafutaga a alo ma fanau o le tatou aiga Faletoi Satupaitea o lo o alaala ma papaaao i so o se itu o Aukilani nei e faapea, toe fia maua se tatou feiloaiga i le aso Toonai nei, aso 30 masina e 8 2025 i le afa o le 1 i le aoauli, aua nisi o tatou fuafuaga sa fuafuaina fia faatanuina i le aso Toonai nei i le nofoaga masani numera 8 Lane Railway Melfi Manurewa mo nisi faamatalaga faafesootai le 021 o 84 o 9778 po le 021 262 9703. Sainia e Asiata Nuuausala ma lau, Lautafi Sinapati o le Taitaifono le tatou faasilasilaga lena faafetai. Tatou faasilasilaga uma na lea ua taunuu mai e ta'u i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo, ia pei ona i ai le tatou polokalame masani ai i afiafi, ia, o aso taitasi, ia, ma le tulaga pei ona i ai a tatou faasilasilaga pei ona masani ai. A i ai nisi vaega e te fia malamalama ai i le tatou faasilasilaga, ia, maua lou avanoa e te valaau mai ai i le tatou telefoni 262 1593 262 1593, ia ma e talanoa i le tatou aufaigaluega po o le tatou ofisa e ala foi i le tulaga tau faasilasilaga. Mo lou silafia, e i ai faasilasilaga e faapena ona tautua atu ai le tatou leitio e aunoa ma se totogi. E i ai foi faasilasilaga ia e tatau ona e totogia sina seleni ia aua ia galuega fai a le tatou leitio nei, ae faafesootai mai le 202 1593. Faatalofa atu le tatou polokalame Tira Saene i luga o le tatou YouTube channel, le gata foi lea Tastiva le faafofoga mai Campo i Ausetalia. Manuia tele lenei foi vaega o le afiafi ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talo valu o le tatou polokalame o le Vaafilifili o Samoa. Aoagi mai le sau malu A o le la ua goto atu E tasi lava lo'u faamoemoe O oe Le lalolagi o mo'omo'oga E ua na o oe i o'u mafaufauga Pau lava lo'u faamoemoe O oe E mo'omia oe O lo'u taeao manino E mo'omia oe Pe a vaivai lo'u tino O oe o lo'u malosi'aga A o'o mai o aso leaga Pau lava lo'u faamoemoe O oe. E manatua pea oe lo'u au Le mafutaga e fa'avavau O ou foliga e lalelei tumau O oe mo a'u, o a'u mo oe Tasi le tino, tasi le loto e Pau lava lo'u faamoemoe O oe. E mo'omia. There's a common Le ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei foi vaega le afiafi, ia ua 3 minute le ua tea ai le itula e 8. Taimi masani o afiafi o aso lua taitasi, ia o le tatou polokalame, ia pei ona i ai le tautua nai tamalii o le tatou polokalame, ia o le vao filifili o Samoa. Ia ae fiafia le agaga e faafeiloai ma faatalofa atu le tatou polokalame, ia aemaise foi nai tamalii o le tatou atunuu o lo o faapena ona feagai ia ma le faatautaia o lenei polokalame, o se polokalame taua tele, le gata i tupulaga lalovao o le tatou atunuu, ia faapena foi tatou e tuaa ia ma tatou o matutua e faapena ona toe fafagu ai le tulaga ia ma le tele o tu ma aga o le tatou atunuu. Ia aua na tatou omai ia i nei atunuu papalagi ma tau galogalo atu ai a. Ae faafetai la i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei polokalame, ia ua faaoaina e nai tamalii ia o le tatou atunuu aua ia le fesoasoani mo i tatou. O le mea la lea, faafeiloai atu, ia Lofopo, malo le soifua manuia, malo foi le malaga manuia i lau susuga, le gata foi lea o le faafofoga mai ia a le susuga ia Asiava Atonia Tuipea faapea foi ia ma le Kamakele. O lenei tama e matautia a Lofipo i lau tilotilo atu i ai. Ioe. Ia, a lea la ua, ua, ua tau mamao atu lava le uso ma tatou, ia e faafetai o lea e maua le tou feiloaiga. A, ia, a, o au ia ua matua fuli mai lava le tua o si ou uso ia Seao. A, ia, ae ui i lea, faafeiloai atu le tou Sa Seetolu, malo le soifua manuia Lofipo. Ia, soifua manuia Sau, malo lava foi mo le galuega i lenei afiafi. Soifua manuia. Foi ia. Afiafi. Tofa le matua ia Tuipea faapea le fetalaiga Seau. Po. Alofa, malo le soifua lea ou te tau autilo atu o fea o i ai le toeaina lea e talanoa mai. Ae ou te iloa o Lofopo, ou te iloa o le fetalaiga ia Saleaula, ou te le o vaai atu i ai. O au lea ua Talofa, talofa Samsoni. Mai nei Niu Sila. Oi, oi, o le gali o. Ua koe tipoki. Ia. Ia, malo. Maua ma le lagi mama. A ke ulua o koeʻiga o le tatou polokalame. Faafetai foi Malo lava. Maua le soifua laulelei o le susuga ia Sau aua ia le faafoeina o le polokalame o le tatou leitio. Ona o le tama e sau mai le aiga malosi ai o le mea lena ua umi ai lona lauao pei o le lauao o Samisoni. Oh. Ia, o le tulaga o le tau malulu. E leai lava se isi mea, o le tau malulu e tau fesoasoani ia i le matua foi o le tino vaeane le faafofoga a le atunuu a. Malo lava uso, malo le onosai i tiute o lenei aso. Malo lava. Ia lelei. Malo alii. Maia lau fagu champion na e tu mai au kafa ale i Tuipea. Lei o ngai fai lava ma taumafa lau lau whisky son. Faamalulu atu ia, faamalulu atu i lua susuga. Ua uma ona ou faia le tatou lauga. Ia, aua o lea ua maua le ma feiloaiga ma le susuga ia Alofipo. Ia, e faamalulu atu ai ne i te i ua toe fai mai se lua lauga ua leva le po i inei ia matou. Ia, o lea ua uma ona ou faia le tatou lauga, leaga o le lauga o le lauga faapalagi. Ia, o le mea la lena, ia, malilie maia nai ou uso, ia se i uma ona tatou talanoa lea i se taimi mulimuli pe a maea le tatou polokalame. E le na faamalulu foi. Taitai na o le ili lava lea tapilipili ai foi lele a ua ke le pe faafefea na tu mai lea fagu malosi i tua i i. Leaga e aoga tama na alii Tuipea fai mai ia toeaiina e faamalolosi ai ia mo mea o oloa. Ia, sao, na sao. Tama na o Sao lelei. Malolosi ai oloa. Ua ou faapea ua, ua ou faapea ua maua le toeaina i le dengue fever lea i Samoa soli. A lea ou te vaai atu lava lea e malosi le toeaina soli. O le, o le aoga, e le tau le maua le toeaina pe a valaau atu i Samoa alii. Pisi, pisi, Fai tele, pisi. pisi le toeaina o le galuega. Kou te silafia o le taimi pisi nei o matou. Laua. Ea. Aua le mea o tou tapuai, tapuai filemu mai lava ma ae se i saili atu le mea autu lea aua o le o tatou lea mo le lumanai pe a uma le faaiuga o lenei vaiaso po o le a le mea e i ai. Ioe. Ia, malo. Ia, lafo atu ia le lua sa seelua e faafeiloai le tatou polokalame ae ma tapuai atu ma sau. Oi. E a foi la e nofo faatapuai fua sau o sau e fiafia ai. Ia. A Seao. Ia. A e finagalo loa e te fetalaiga e fetalai lea a ou tapuai atu a la ua lafo mai e le aualii ia taua. Ai ona faapea o taua o le e e e aitaumalele ona ona ua. Ia. Ia, e leai se mea o i ai, o au ia e vai māmā aua oulua toeaiina. E leai se mea o i ai, ua nofo foi ua vave le tatou taimi. Ia, malo Ia, faafetai. ia le alii. Ia. Ia, talitonu ua faalelepa foi le moagaloa o le feagaiga. Ia, ina ua ifo foi le siutauloa ina ua lulufi mai ataata o le tauafiafi. Ia, ua ta foi le efu ina ua maea ona ofoai ava ma alaga ipu o le malama o le taeao. Ia, o Samoa na ma lana faasouga. Pea lava le mea na fitaituga ai i lenei aso i tiute ma faiva. Ia, malo le faataumatagi. Ia, malo foi le taotao i le ama. Ia, aua le sailigamalo e le gata i le tausigaina o aiga, ia, a o nuu foi, ia, ma ekalesia. Ia le Alii, ia, o tatou polokalame foi lenei e pei ona masani ai i afiafi o aso Lua taitasi, ia, i lona faaauauina o le vao filifili o Samoa, ia, e toe faamanatu ai o upu taoto ma upu tuu, ia, o mavaega foi, ia, e pei ona taoto mai e o tatou tuaa, ia, mai anamua. Ia, Samoa e, ia, e see ai le ulufanua ae lilia i le ugā tagata o lo o pegapega i le taisua. Lana o oe Samoa o le ao mamala i le faasauga o ao ma le atu folasa, e ao ina oo atu i ai se matou tala, ia, o lou maota o le maota ua moe li'ili'i, o le maota foi ua uluulu fafau, Ia, e fai mai o le maota lena ua maea ona paelei, ia, ua fealoai ona tala e fa, ia, a ua maea foi ona tafai ona vaipousa. Ia, o lo o i ai i totonu le saofaiga, ia, a tama ma aiga, o aiga foi ma latou tama, ia, a o le usoga ia Tumua ma Pule, ia, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, tainane foi o le Faleagafulu, ia, aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma le Launiu na Saesaelua le Malietoa. Ia, o Tama o le Manuatele, Tootoo o le Faleula, Ia, o paia na o Samoa e fai mai e mai lava i le Manuatele, ia, seia paia le papa taumai o le toaiga uea i Falealupo. Ia, o le tatou polokalame foi i lona faaauauina i lenei afiafi, ia aloalo mai, tatou faasoa, ia, ma le faatamalii, tatou faasoa ma le faaaloalo, ia, aua e mau eseese le atunuu. Ia, ona faatalofa foi laia lea, ia, i auauna totofi a le Atua, ia, o latou, ia, o lo o taumafai ia lelea la tatou tupe i ao e pei o upu i le taulafoga a le tama o Paopao. Ia, o outou foi o lo o faafelavei, ia, i le fili e faafelavei i lea aso ma lea aso i o tatou faiva. Ia, ae talitonu, o la outou galuega, ia, o lo o manuia ai faiva o Samoa i lea aso ma lea aso. Ia, paia lea o le ao sinasina seia paia le ulupouli. Ia, Samoa e alo mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Faatalofa lea i lau fetalaiga Tupea, ia, aemaise foi, ia, o le fetalaiga Elofopo, ia, ma si ou uso ia Sau, ia, o lo o taimatalii i lenei afiafi i le tatou polokalame, ia, i le autele ma le faaaloalo, faafetai. Malo. Malo, malo fetalai Seao, faafetai, talofa lava, malo le soifua. Oh, ia lelei. Ae malaga atu anafea Lofopo? Ia le vaai ane le faafofoga mai a le atunuu na omai foi i le Aso Faraile, ia toe foi atu foi i le Aso Faraile. Sure. Malaga alii a le. O le mea lea ua i ai nei ua ta le fia nofo ai i lena atunuu, e sili lava i inei ia Aotearoa. Oi, oi. O ka kau sitiseni O le a e malaga atu i Niu Sila ona e toe fai mai lea o le gā upu o lea ua i fafo se tama o se ao i o i Ausetalia. E koe iu mai ai nei ua ke iloa o le i nei lou tausi. Ia, malo alii le Oi! Soifua manuia ia te oulua o koloaiga. Malo! Malo foi le fetalaiga ia Tuipea o lo o alaala foi i Samoa. Ia, manaia foi e tele foi le fesootaiga foi mo si o tatou foi atunuu, ia aemaise o le tatou polokalame aoao malu manogi e le lolo aua le tatou vaofilifili o Samoa mai foi o le tatou atunuu i Samoa. Faafetai foi ua maua foi lenei feiloaiga matagofie i le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, ae o le e i ai le le tala lea na ou tilotilo i ai Seao ma Tuipea, lea e e a foi e e e a tilotilo atu pei se tala faa faa-Falealupo. O le ala foi lea o lou fia fesili atu i le fetalaiga ia Seao, ia aua o le tala lea ua, ia, e mau eseese lava le atunuu, ae ou te talitonu lava i le agaga ma le faamoemoe, o le mau lava faa-Falealupo, o le mau lea ou te iloa e i ai pine ma, ma mea tonu ma mea sao. Ia aua o le tatou lava polokalame e le tagatasi i se finagalo po o se manatu foi o le tatou polokalame ma se finagalo o le atunuu. O le mea foi lea lea e maua ai le upu foi lea ia faatoetoe le muli o le ola. Aua e tele lava le tala, ia ma le upu foi lea o le ua liua tua ma le alo, ua liua tua ma alo. Ia, ae fia fesili atu foi i lau fetalaiga Seao, aua e lelei lava le aumai o sau faamatalaga i le vaega lea, aua e manaomia le tatou fetufaai i le tatou polokalame. Ia o se taimi foi ona fesili atu, e tele lava foi nai mataupu foi tatou te fia talatalanoa ai, aua o le vaeane le faafofoga mai le atunuu, e tiute loa sau, tasi lava le tatou itula. O le mea la lea e, ia, e tasi lava le tatou itula e faataga mai e Seao, oi e sau le tatou polokalame. Ia, ae lafo atu ia te oulua o toeaiina e, ae pei o si au lea fesili, o le isi vaega e fia talanoa i ai mo mea foi ia o mo mea o ula, ula Samoa. Ia, aua e pei e foi lele, ia o le ula fala, o le ula mosooi, ia ae pei lava e i ai lava vaega e fa e i ai lava ia upu faaaloalo e, ae pei lava o le upu masani lea ua ta faalogo i ai o le faasolo. Pei lava o le upu lava lea o lea e masani ai o le faasolo, ae te i ua ou tilotilo atu e leai la, e le, e i ai lava foi nai isi nai isi upu e upu faaaloalo e ave i le mea lenei o le ula. Ia ae lafo atu i lau fetalaiga Seao, pei o le fesili lea na muamua atu. Ma le faaaloalo se i vaai ane le faafofoga mai a le tatou atunuu. Malo, ia tau atu ua isi mea fia fetalai ai Tuipea, ia na ou Tuipea. Leai, leai, fetalai oe Seao. Ia, malo, ia lelei, lelei siafi. Ia, o le, o le tala masani lava foi lava le tala lea, e, ua faafagogo i taiao foi le, i le faafofoga a le atunuu. E, le tala lea lea e i ai foi ma le mavaega foi lea nai itula fasa. E, lea e i ai le tala lena ia Toiva ma lona tinā, o le teine o Sina le Tapuitea. E, ia, o le a taoto ia ia, ia mau foi ia nai isi foi tulatoa, ia, a o le mau lava ia Falealupo, ia, o lea la taumafai au ia e faamatala atu. Ia, aua e, e i ai mau a isi toeaiina e faapea o, o Toiva o le tuagane o Sina Tapuitea. E, ia, ae leai, o le mau a matou, ia, o Toiva o lona tinā Sina le Tapuitea. O le tala faapea na amata mai i le nuu o Tufu, o Ui ma Tea o le ulugalii i Tufu, o le la fanau o Gauta ma Natai, ia ma le teine lea o Sina, e lua tama tasi le teine. Ia, o Sina lea na tau mai ai loa le tama o Tapu, o Tapu mai Falealupo. Ona maua loa laia lea o Sina Tapu i Tea. Ona ua usu mai ai ia le tama o Tapu mai Falealupo. O i la e faapea e a ae atu le faiva o Ui ma Tea, ina o atu laia lea sasaa i le papa na e taua o le Fatu o Saaga. O i la e sasaa i ai faiva o Ui ma Tea. Ia, ae pei lava o le mea masani foi a ulugalii, e mafaufau lava i si ala fanau. Ia ona fai atu laia lea o ai foi, o Ui ia Tea. Ia se Tea, vaai e faatoetoe le muli o le ola aua gauta ma gatai. Ia, lea la e maua ai le, ia le tala lea i le, le fatu o Saaga lea, ia, ma le upu lea o le toe o le muli o le ola. Ia, ona usu loa laia lea o le Tuifiti ia Sina Tapuitea, maua loa lea o Toiva. Mea la lena na ou fai atu, o le tama a Sina Tapuitea, ia le tama lea o Toiva. Ia, ma ona uso, ia o le tama lea o Seeti, ia ma le tama o Malau. Ia, faapea la le tala o taimi ia o le ai tagata o tagata. Na toe tuli ai lava i i e le teine o Sina, ia le siana tama o Toiva, e toe tuli e toe e tali ai lana sua. O i la lea faapea na sola ai loa le tama i le matafaga e taumafai foi lea e lafi i le sami. Ia, a tatou vaai tatou i ai i upu na maua mai i ina, o le manaia foi ia. O le faiga la e le tama, na laa muamua agai i le sami e faasaga ona alofi vae agai i le sami. O le toe sau o le tama e alu i uta, na solomuli mai ona tulaga vae ia, ina ia aua ne i iloa e lona tinā, o la e i gauta. O la e mate lona tinā, o la e i gatai, ona la e alu atu, e vaai atu i alofi vae, o la e faasasaga agai i le sami. Ae le iloa, na toe laa solomuli mai le tama alu loa lafi i luga o le fasa. Ia, o i ina la lea e maua ai le upu, ua liua tua e avea ma alo. Ia, ona o le savaliga lea, ona o togafiti foi ia. Taumafai ina ia aua ne i iloa e. Ia, e tai pei lava o le sola mulivae tasi foi lea a Ana lea na sola ai tasi lava le, e tasi lava le laaga na lalaa uma ai Aana. Tai faapena le togafiti a le tama na fai. Ia, alu atu laia lea o lona tina i le sami, ia e alu atu ua fiu e taufalo e leai se isi. Ia, ma le sauga, e tu mai luga o le vai salia, la e oo mai i le taimi nei o lo o i ai le vai na i Falealupo, lea e taua nei o le vai salia. E tu mai luga o le vai, e vaavaai atu i lalo o le vai, o lo o tu mai ai le ataata o le tama lea, aua o lea ua tuli nei ma, ma, ma lona tina o, o Sina, Sina le Tapuitea. Ia, ona alu atu loa lea o le teine, ua puna i lalo, ua sasali ifo i luga le ataata lea, taumafai foi lea e faapea na ia o lea i lalo le, faapea na ia o lea i lalo toiva i lalo o le vai. A o le sasaliga ifo na i luga, na isa mai ai loa ma le tama i luga o le fasa. Isa mai ai le tama mai, isa, nei tina, nei tina i ngā aleaga. Ia, fai mai laia ua toe lifo i luga le fili. Ia, faapea na ia o la e, o la e i luga o le niu, ae le iloa o lea i luga o le fasa. Fai mai le tala na gagali ma le niu. E i ai le upu e maua ai i ina, o le vai na sasali ma le niu na, ma le niu na gagali. Ia, e tele foi na ou faaaogaina foi na le seia paia le vai na sasali ma le niu na, na gagali. Ia, o i la lea na fai ai loa le tau mavaega lea, lea i ai le upu, o le mavaega na itula fesa. Ae tu mai sasae, ia, talisua ai, tu mai sifo e ala seu ai. Ia, lea la e oo mai nei, ia, o la e tu mai le fetu a Falealupo i luga i le lagi e oo mai i le aso, o le fetu o le Tapuitea. Ia, ona o mavaega foi na i ai i na ona po. Ia, ae matau mai Samoa e ese le mea e tau o Tulafasa, o Tulafasa i Falealupo. O Tulatala e i, e i Faleula. Aua e eseese mea na e lau faalogo i ai. E ese Tulatala, ese Tulafata, ese Tulafasa. O Tulafasa la, o i la i Falealupo, ona o le mavaega na fai, e pei soi lea i luga i le tama lea i luga o le fasa. Ia, na faausu gafa o le teine, alu ana ia Toiva, ia, e maua ai foi ia mamalu o lo matou afioaga i Falealupo o le a le oo i ai se tala. Ia, a o sina faasoa na i lenei afiafi nei, ia ua faoa le taimi i lau fetalaiga Lufipo, ia aemaise foi o le fetalaiga ia Tuipea, ia, i le ava tele ma le faaaloalo. Malo, faafetai Seau. Malo. Ua faafofoga manino le tatou atunuu. Manaia. Leaga aumai lava mau, mau moni a le itumalo po o le alaalafaga, ia o mau moi lava lena. Ua i ai foi pine. Ia, Tuipea, e i se... Leai, na pau o le mea taua lea, lea ua iloa atu nei o le, o le mau lea ua aumai e Seao o le tinā o le tama. Ae le o sona tuafafine. E le o sona tuafafine. Ia. Ia, ma nai ma upu ia ua, lea ua maua atu ai, o le, o le gagali ma le sali. Ia. Leaga alii tagata e taofeaai alii, fefe. A o le malie na o mea a le atunuu. O le gagali ma le sali, pa'i foi lele o se, o se gagana e, e fai si tugā. A o mea faatupu, o le gagana faatupu na, o mea na na maua ai mea faatupu. Pei foi o mea e tatou masani ai i isi, i isi tala e pei o toga ma mea faapena. O ni mea tugā, peitai, ua faatupu. Ia ua, lea lava ua gagana ai e, ua le o tilotilo i le itu na, a ua tilotilo leaga ua pai i le tupu, na ave ai le taulaga i le tupu, na ave ai le na faaali ai le alofaaga i le tupu. O le ala lea o le faatupu o upu ia. Pei o toga nisi o aiga o Samoa e pei lava ona masani ai, ua tatou iloa uma na mea. A o a ua uma ua tau tupu, ua uma ona faamanuia i ai le tupu, ua mavae ai le tupu i ia mea, ua le toe avea o ni mea e faaletonu ma taumamaina i le vaai. Ia, a o lea ua aloaia. E pei foi la o le mea lea ua o se tala e faanoanoa pe a mafaufau i le va o le tinā ma sana tama ae toe pei o le mai lea o tupu i taimi nei o le toe ui o matua i fanau. Pei e faapena le uiga o mea ia. Ia, a ua fanau mai ai ia ni lafoga faatupu ma ni finagalo faatupu i nei mea. E se vaai la i ai i le o ke le iloa po o se matuia, po o se manuia, po o se a, o lea ua fai mai se ao, o la e ku mai, o lona uiga, taeao foi muamua faafeiloai tatou i le fetu lea a Falealupo lea e tu mai luga i le itu lea. Ioe, o lona uiga, e pei o le uiga lea, o le tala o mitamitaga ia o tagata e ana le tala ma le mea na tupu i o latou. E ui lava foi o isi nuu, e eseese lava tala e faalotoifale, e eseese foi manatu faalotoifale. E faapena isi afioaga. Ae o le mea sili, ia, lea ua tatou faalogologo, lea ua ou faalogo atu nei, aua e sao, o le tala na ou faalogo i ai, o Toiva ma lona tuafafine o Sini, i le Tapuitea. Ia, a lea ua tatou faalogo i ai, o le tinā ma lana tama. O lona uiga, e fai e Napoleone foi lea i Falani le togafiti lea o le faasavavali solomuli o Solofanua, faasese ai le fili. A ua leva ona fai e Falealupo le mea lea. Ioe. Ua leva ona muamua lava savali solomuli ai Toiva i le va lea, i le matafaga. E faasese ai le loomatua lea na taufeai ua na tulituli e fasioti ia. Ia, aua o le tala lena i le mea, le togafiti, tasi lea mea e tautau ai Napoleone, o le faasolomuli uma lana fua foi lele, ina ia faasese ai le fili faapea ai e le o, ai o la e alu lava ae le iloa ua leai ua leva ona malolo atu Falani ia i le isi itu. Ia, a o lea la ua tatou iloa nei, na muamua faasolomuli i o i fea foi, i o i le matafaga i Falealupo, ae faatoa mulimuli fai e Napoleone, pe na iloa mai e Napoleone i o i le aikia lea i luga, aua e ese le malie o mea o tala ia manaia i le faalogologo. Faafetai lava Seao, malo lava faafetai. O le isi lava foi vaega taua o le togafiti, a. Ioe. Aku o le togafiti. O la e ua mau lava, o la ua alu lava ma malemo atu ai lava i le sami. Ae le iloa e leai o la e galu solomuli. Sau lea lafi i luga o le, o le a foi o le fasa. A. O le a foi le mavaega lea i Kulafasa, Seao? O kau matua. Na le mavaega na i Kulafasa ma Sina Tapuitea ia Koiva. A e a o ku mai sasae, ia, ona e kalisua ai lea. A o ku mai sisifo, ona e alaseu ai lea. Na, ia, o le mavaega na na i Kulafasa. Aua leaga e i ai le pese na ou faalogo ai. E fai mai le tala fai mai o le o le o le mavaega nai Kulafaka. O le mavaega la lea a a Toiva ma ma le teine o Sina Tapuitea. A, o le uiga lena o lau tala. A, e eseese mea ia, e ese Tulafasa o Falealupo, ese Tulafata. A, e pei lava o Tulafata lea e i ai ia ia i Faleula. Aua e lelei lava le faaaoga foi lea, la e malamalama foi i ai. Ia. Aua o le mea lena lea e tupu nei, ia e le i saili foi lena le uiga o le upu ma le mafuaaga, ia ae ua faaaoga e isi. Ia, o lona lave la lena. Ae manaia o le vaogagana e maua mai ai, e tai pei o le o le mea lea o le fatu o Saaga. Ia manatua o le fatu o le maa. Ia, o le papa la lea, papa maa lea, e avatu ia faiva o gauta o le tama o Ui ma Tea, sasaa i ai i i. Ia, ua a faaaoga foi na le kesi, ia e matua manaia lava, la ua malamalama i le uiga o le upu, o i e saa i ai faiva. Ia, ona ilo lea, ia, faatoetoe le muli o le ola aua gauta ma gatai. Ia, le uiga o lau tala, o le faaaogaina foi lea e iloa ai foi i le atunuu, ia, aemaise foi o le liua o tua e avea ma alo. Ia, ona o le ituaiga mea lena, o le laa i luma, ia, ona o togafiti i la aso tagata e matautia foi le atamamai o tagata na i la aso. E pei o le, e pei o le tala lea ia Aana, lea faapea o le sola mulivae tasi ia Aana. Lea faapea na tasi lava le tulaga vae na lalaa i ai Aana. E le i faapea na i ai se isi na alu ese mai tulaga vae. O le tagata lava na muamua i luma, tulaga vae foi na e te folo atu ai. Ia. Ia, le tele ma le faaaloalo i lenei afiafi. Malo, faafetai. Tuipea, e i se... E i ai le upu, ia, ea, o se upu... Ia, kalai mai. E i ai le upu foi lea ua masani ai ona tatou faalogo ai, tapa tulia i tata. A. O le upu e pei o se tala i le faleupolu o Toilolo. Ia, se i tulou foi. Ia, o le isi lea mau, e faapea o le o le atalii o le Tuivea e igoa ia Luagia. Ona malaga lea i Uvea, ona o ai lea ma le tagata e igoa ia Tulia. E o e tauva i le tauvaga a Toga e taua o le sisiga o le oganiu. Ai o se taaloga foi lea a Toga e faatafea ni oganiu i le sami. Ona o lea e fai le tauvaga po o ai e vave lana sisi. Ona o ai lea o tagata ia. O ai le tauva. E pito la i tua Luagia i le vaa e taualo ma sisi le oganiu i luma. Ae pito i luma ia Tulia, pau lava le faamoemoe o Luagia na manao ai i le tagata lea, na o le kaka o le vaa. Aua a le vave le kaka, e afaina, po o le a foi le lelei o lana sisi i le taaloga, ae a le lelei le kaka, ia e afaina le la vaa. Ia ona faapena lea fai mai na malo tama i le tausinioga a Toga, na fai i Toga. Na faapea lea o le upu a Tulia, pau lava, o ia a Luagia, pau lava lea, ou te tapa ia, o lau tapatapa lea ia Tulia, vaai le tata, tata le vaa. Ia na e fai mai e maua ai le upu lena, tapa Tulia i tata. A. E faapea la le mau na usugafa lea tau ane ai maua ai le teine o mau penei. Tagata na na omai, na omai loa lea o nonofo i. O Luagia faapea o le tagata atu i ia outou alii Seao, ke le iloa, ia, o se kasi lea mau e faapea o le tagata atu i ia outou nai papa sa taua pe a, na malaga ai lea i o, ma le tagata la lea o Tulia, o Luagia le tagata lea faapea e alu atu i nei Samoa. Na o ai lea ma le atalii lea o le Tuivea, lea iloa ia Tulia. Ae te i ua usugafa, na toe foi mai lava lea, ma aumai ai lava ia le igoa lea o Tulia ua i totonu o le fuaiala ua fai ma faleupolu e tausia ia Toilolo. Ia atonu o i ai se mau o se isi o le afioaga i Faasalemuliaga i lea vaega pe a faapea e... A o le mea na maua ai le upu, o se tasi lea mau i le mea na maua ai. Na ona ou tapa Tulia i le tata. O taimi uma lava e taalo lava le tama o Luagia e sisi le, fai le taaloga, ma sisi le oganiu, ae tapatapa Tulia, kaka le vaa, kaka le vaa. Na i ai le upu na tapa Tulia i tata. Lona uiga, e pei o se tatalo faapitoa foi lele i se taimi e manaomia tele ai. A, pau lava lea o le mea ou te faamoemoe o oe e te, a, na ona ou tapa atu lia i te tā i lenei taimi a o le i amataina le tatou faamoemoe, ou te tapa atu i le tā lau susuga i le faafeagaiga, ia, alo maia e ki sulu o le lagi ae se i amata le tatou polokalame. Pei o le uiga lea o le, o le upu, a, lea foi upu o le mau o le atunuu. Ia, e faitau eseese lava. Malo. Malo. Malo faafetai. Malo fetalai. O le a se o le a sou finagalo i mea ia o ula Samoa? O ula Samoa pei o le o le gagana laukele lea ou te faalogo i ai a ave loa se ula foi lele po o se faifeau, po o se alii taua o se nuu, po o ai lava po o se tulafale, o le faasolo lava lea ta te faalogo i ai. Ae ou te tilotilo atu i lisi o ula ia e i ai i i, e pei o le faasolo i lau tilotilo atu i le mau lea, o le upu lea o le faasolo, e ave i le ula a le tulafale. A o le ula a le tamalii po o le faifeau o le tui paipai. Pei o, pei o, a o le gagana lea ua ta faalogo i ai, ia, o le mea leaga o le mea o lea ua masani ai le atunuu, ae lau toe tilotilo atu i ai, ia e eseese mea ia, o le faasolo lava ia o le ula a le tulafale pe a faapea e ave le ula, po o so o se ituaiga ula a le tulafale o le faasolo. O le upu faaaloalo lea e ave i le ula a le tulafale, a o le ula a le tamalii po o le faifeau, o le tui paipai. Ia, o tusitusiga lava foi a tamalii o le atunuu ua fai i lagi folauga ma mea faapena, ua ou toe tilotilo atu i ai, e tatau ona tatou toe talatalanoa ai, aua e pei o le tui veevee o le ula a le taupou, a o le tinu masalasala o le ula a le manaia. Ia, ae tatou tilotilo foi i ai i ula ia lea i tusitusiga ia, ia pe a tou a lua silasila foi i le ula a mosooi, ua matua taua lava. Ae fai mai le fai mai le mau o le ula a mosooi o le taimi e ta ai le palolo. Fai atu ai foi le, o le mea foi lena sa tilotilo ita i ai. Taimi lena e faaaoga ai fai mai le mau e, o le manogi o le ula a mosooi e tele ai le palolo. Ia a o le vaitaimi lenei, ia, ua so o se sauniga lava o le ula mosooi, e pei foi o le ula laufai, o le ula laumaile. E pei o le ula laufai i lau tilotilo atu i ai, o le taimi lea faatoa fai ai ia taumafa foi ia a le atunuu o le taufolo, o le faausi. E ta te tilotilo i ai e ula laufai ai i le itupa o taulelea ma. Ia na o se faamanatu lava foi ia, ae leaga ua solo le faluke ua i lau tilotilo i le tele o faaaloaloga ia aemaise o isi ekalesia o le faasolo lava lea ua alu ai. Ia fai mai tusitusiga a nei tamalii o le faasolo lava ia o le upu lea e ave i le ula a le tulafale. A le tui paipai o le upu faaaloalo lea e ave i le ula a le faifeau po o le tamalii po o se alii taua o le nuu. Ia na ona tatou talatalanoa ai foi lele faamatali ma. Ou te iloa e, ou te le maua se mafuaaga o igoa o ula ia. Aua ou te iloa, e tatau ona i ai se mafuaaga lelei. E ala ai ona eseese. Ae ou te iloa e ala ona paie aua i le gagana masani ia le ula lea e taua e faapitoa i le tulafale, ona e leai se tulafale e le ula. E tele lava ina ula uma tulafale. Pei o le, ua faumalo ai lava la le igoa o le ula faatulafale. Leaga e tulaga ese le taimi o tamalii ma e tulaga e pei o le upu foi lele e faiva ese lopepe. O tamalii, o tamaitai, o manaia po o sao aumaga. Ia, e paie, le ala lea o le eseese, le seasea ona faaaogaina, ae pei lava o le faasolo lava o le ula ua masani ae. Ia, i ula na ia ua igoa ai le atunuu, aua o le faasolo a le tulafale ia e uiga i lana ulafala. Ia, o isi ula pe ulafala, pe fai i le fala, pe fai i le nifo puaa se i tulou, pe fai i le a igoa. A faapea e ula e le alii, ia ona tau lea o le, o ula uma lava e ula e le alii o le tui paepae. Ia, o le ula e ula e le aloalii o le tinu masalasala. O le ula e ula e le foi le le tapou o le o le a o le a foi le igoa alii o le tui veevee. Tui veevee. Pei e iloa e faatoa tau le ula, faatoa tau faaigoa ula ia, pe a o le tagata e faauiga i ai, e le tutusa tagata. Afai e ula e le tulafale ma ula e so o se tagata o le faasolo. Ae o le ula lava e tusa po o le ula e tasi ae a ula mai ai le manaia, ia, ua tatou iloa o le tinu masalasala. Ae pa'i o le uiga o ula i le aganuu ma le faa-Samoa, o se mea, o se pei o se pulou faapitoa, e tau foi o, tau ia o se pulou faapitoa ua ave e iloga ai le aloalii. O le aloalii o le alo o le alii, o le alo o alii po o le manaia po o le sao aumaga o le nuu, o le afioga i le tamalii po o le alii sili o le nuu. A ula ai la ia, ia ona iloa lea, ua iloa le igoa o le ula e na te ula. O lona uiga, e faamatala ai uiga o lona olaga. Pei o tatou, e faamatala ai ma iloa ai uiga o tatou, po o ai tatou. A kumalo la le alii, talofa ua moku le kui paipai. A kumalo pe oki le sao tamaitai na faapea lea ua motu ma ua tafea le tui veevee. A faapea e oki le a foi lea ia le aloalii po o le sao aumaga o le nuu po o se o e faapitoa i ai lena, ia ona faapea lea ua motu le tinu masalasala. Aua ua tuumalo le susuga ia Laauli pe afai o se alo o le Malietoa. Aua ua tuumalo le susuga ia Seiuli, ia o mea uma e faasino i le Malietoa. Aua ua tuumalo ia le afioga ia Leota e faasino ia i le matou nuu, ia o le sao aumaga lena. O le suafa sao aumaga lena i le matou nuu, faasino ia Toomata. Ia, ona faa, e iloga lava i le ula. Ua aumai le ula e fai faalaga, o se isi vaega o lona, o ona lagi e faailoa ai lona mamalu. E le tutusa ai la ma le, ua moku le soa i le sa tuua, le sa lea masiliaga o le ia Salutogi ma le nuu ma le afioaga. E le, ia, e faapena, e eseese, pei e tau mai ai le uiga o le tagata, po o ai lea. Pei o le taua lena o le ula, aua o le, ia, lena foi ua tatou vaai ai. O le vaaiga lava ia a Samoa i le ula mosooi, e pei o le po lea e a foi e o ai e faatali ai le ia. E ula mosooi uma tagata. Ia, o le isi foi mau a Samoa, o le a sasala loa le mosooi, o lona uiga ua momoga le kuikui. Ua momoga le kuikui. Ua manaia le, vaai le mea e oo i ai le mamana o mea a Samoa. Ia ngā foi ua aumai a faapea o le, ia la ua tatou vaai, ou te le iloa po ua lua fifia ni taufolo i le lua soifua a Seao ma Lofopo. Ia o ka ika ua ka faatu faafia i tafatafa o le tagoa ma tui le mo le mea o le taufolo. Ia uma loa togi i luga ma le ula fai momoe loa. Ioe. Ia e faapena na fifi ai lava lea. E fifi atu le taufolo, ia fai atu le faaausi, o a, pei o mea ia e taufetuli ma le aumaga e a foi e, e faailoa e ula ai le momoli ai, pei o le magogi lea o le faatali mai a toeaiina i totonu o le latou, o le maota ma le laoa i le momoli atuga o le tafu. Aua e leai lava se isi e momoe atu e, e leai se ula laofai i totonu e fifi le tafu. Ia. E pei o isi ula na na taua e, mo mea o ula a fugalaau ola foi, a, lea lava ua faaaoga lava i so o se mea. Ia, pe i aso nei, na pau lava lea o le ula ta te ala foi lele e le e leai lava ma se isi e fesiligia, o le ula fala. A o isi mea, a avatu ni ula foi e faatau mai faleoloa, fai mai, sole, se soiva tou te omai ma na mea faafaga faapena. Se mai le maka, tou te le o e tau mai ni fualaau e sui lelei ula e ave e fai ai ia sauniga ma mea na e taua e faailoa e o le uiga o le fou ma le matagofie. Ia, a o le taua lena o ula, ou te iloa, ou te le o maua e au se mafuaaga o igoa ia o ula ia, ae o le isi ona uiga taua, e iloa ai oe po o ai oe. Afai lava o le tamalii, e le mafai ona fai atu, a talofa ua moku le faasolo, e leai. A tamalii lava ua moku le tui veevee. Afai o le sao tamaitai, talofa ua, ia, e faapena, ua moku le tui veevee ia Afioga ia Iligagoa ma Pau lava le e sa avea ma fala lafo i luma o le aiga ma le nuu. O le ula lea, le ula le ula lea ou te manao lava au ia i le taimi lenei, ma le tele o mea ia lea e tupu mai, o le ula tupe. Oh. Ia. E kiga lava ona kiga ona iloa e tagata o le solitulafono le faaleagaga o le tupe. Sole au ka vaai atu lava ua fifififi ane lava le tupe. Le gata lea ua noanoa, e le afaina le noanoa i le mago, a ua toe faga i ai le kelu foi lele ia aua ai ne i soli. E solitulafono i, e le faataga e se Malo, ia a o le alu o le ula tupe lea i ai. A, e le, ta te le o faalogo atu lava o fai ane e se isi i luma. A, tasi lea solitulafono ua faateleina i luma ua fili ai mea o ula i mea o tupe. A o le ula sili lena o lea e i ai nei i le taimi nei. Ioe. Malo, malo faafetai. Ia, e talu ai lava o le tatou polokalame aua o lea ua toe taimi faatulagaina foi e le Susuga ia Sau le tatou polokalame. Ia, mo lo oulua silafia, ia, o lea ua aga atu le tatou atunuu i Samoa i lana faiga palota. Ia, o le tatou lava polokalame o le vao filifili o Samoa, e i ai nai vaega taua i le tatou foi tatou tiute o faamatai, ia aua o mea faapenei, ia, e aoga foi ona aumai foi sa ulua foi fetalaiga ma se lua fautuaga, ia, a finagalo ai ia sau e tatala le tatou laina mo le 10 minute lea e totoe, ia, faataga mai lava e sau. Ia, ae lafo atu e, leaga e faigata, o lea foi la alo le tatou atunuu i lana faiga palota ma lana faiga filifiliga i lenei foi vaiaso. Ia, aua o lea sa fetalai se ao i le taimi ua sola i le vaiaso talu ai i le tatou faiga palota, ia a o lea ua fetaui ma le tatou polokalame i lenei afiafi. E le pe toe lua toe tolu aso, ia, tou faafofoga atu foi lea ma tatou faalogologo i le faiga palota o le atunuu. Ia aua leaga e aga ona ou fai atu faapea, aua o sui uma ia e filifilia, o matai o le atunuu. O matai o le atunuu lea ua filifilia e ave le tofa ma le faautautaga aua Samoa i totonu o le Palemene. Ia, ku nei avanoa e te lua fetalai mai ai se ao ma Tuipea, ia avatu foi lea o sou manatu. Ia, lea ua i ai le tatou valaau. Ia, faatalofa i le valaau. Ia, soifua manuia i lau Afioga ma lou fetalaiga foi i le polokalame. Soifua manuia. O ai le, o ai le suafa? Ia, o Lomi. Lord. O Lomi. Ia, Lori. Lomi. Lomi. Ia, o Valaua. Lomi. Ia. Faafetai Lomi, aumai lou finagalo. Foi ma Ia. vagaga foi le ula a. Ia. E faamolemole. Se i ai lava le mavaega a Gafanua na tua ai se toeaina o Sua. Ia tou manatunatu i ai, e i ai le faasola se toeaina o Sua na e faaigoa ai lana aumaga o le paogo ui. Paogo ui. Na la ua fai lava ma faasolo o le atunuu, ma le faaaloalo lava vaeatu Samoa. O le aumaga a Sua o le paogo ui. Lea ua faaula ai nei ma faasoa e so o se tasi o lo o tauave Samoa, ia ma le faaaloalo vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ia manuia le faiga palota, soifua ma ia manuia. Malo faafetai Lomi mo lou finagalo. Manaia le faasoa mai a Lomi i lenei afiafi, aua o lea foi faatoa maua atu o le paogo nui. Paogo ui. Paogo ui, ah. O le, o le ula lea po o le faasolo lea aiga sa su'a ea lea e tau mai e le toeaina. Ia fetalai ia oe Tuipea, lea le au tapuai atu, oe toeaina matua. Ia, e leai o, o tatou i le tatou itu faamatai, a, ona o le natura o le taaloga o, o le, o le polokiki e, lea ua talatala i totonu o Samoa i nei vaitaimi ma lenei faiga palota ia le, le, le faamatalaga o le saolotoga foi lea faatemokalasi e faailoa ai ia lagona o le tagata ia. Ia, ma o le uiga faaupufai e pei foi lele ou te vaai i ai e, e pito i luma, faapito mai i luma ma sei o le isi itu le la ae faapito i luma tatou lelei. Ia omai foi lea o le la vaega ia, faapito mai i luma ia, ia o tatou ma sei, ae taofiofi o latou lelei, mafola mai o latou lelei. Ia, lea ua ta tilotilo i ai, o le natura atonu e alu alu lava tatou masani ai lava. Ae na pau lava lea o le mea, sa tapuaia e, e le Ekalesia Katoliko ma lou talitonuga e le i asa foi i totonu o so o se tapuaiga i Samoa ma so o se tafa o le lalolagi, le talosiaina o le faamoemoe o Samoa mo lana faiga filifiliga. O le auau lava o le moliga talosaga a Samoa ia to'a ma ia faia i le agaga o le filemu, faia i le agaga faatupu faatamalii, lona uiga, malolo faatupu, manumalo faatupu faatamalii. E faapena le agaga o lea e talosia. Aua o le vaofilifili o loto ma faamoemoe o le tagata ia, e tofu lava le tagata ma lona saolotoga, na o ia e faatino ai lana, lana ia faiga, mo le faiga filifiliga. A o le faamoemoe Lufipo ma Seao i si ou tamai matai, ou te tatalo ia ou ala ae i le taeao o le Aso Toonai po o le Aso Sa, ua i ai se faigamalo, po o ai lava, po o ai lava, o Samoa lava. O tatou lava o Samoa. Po o ai lava la o le a tulai mai, ia, o le finagalo lena o Samoa o le a i ai. Ma ou te talitonu foi au e, ou te le, ou te augata ia e i ai so'u talitonuga e vevesi ia le faiga palota. O le upu a le atunuu e tetele lava pesega ae matua i le ōō. Manaia taiga o le Tulafono la ua i ai. Aveese uma i lalo ma faamalolo uma mea vaaia ma toe faalogo i se faaleoina o se faatosina i le taimi lenei. Ae se i tuu mai le laolao se i to'a lelei ia le atunuu e tapena le finagalo o le tagata toatasi lava ia e fai lana filifiliga i le mea e tusa ai ma lona silafia o lona lumanai lea. Aua e manatua, tatou te palota ma lo tatou mautinoa, o le filifiliga ua e faia, o le filifiliga lava lena ua e mautinoa o a'u lava lea. O au mo le a, ia o le, na o le tagata e iloa le mea lena. Na o ia la, e na te iloa le mafuaaga e ala ai ona fai lana filifiliga. Afai o le filifiliga lea e te iloa, o lea ua e filifili mo e o lou aiga e le mafai ona faia se ekisi i tulaga o le Tulafono ma le soifua, ia, afai e toafia lau fanau ma lou aiga e le mafai ona faatino ni a latou palota, a o oe lea o le a e palota, palota lava le tagata ia, na lava o le a e silasila, o le taunuuga o lau faiga filifiliga e manuia ai si ou aiga ma lou atunuu ma lou Malo, mea uma ia. O mea lava na ia, o le taunuuga lava na ia o faamoemoega o tagata taitoatasi. Tupe aua Ia, lea la na talosia, talosia i, lea na talosia i le Aso Sa talu ai, ma ou te talosia foi au, o le agaga lea o le filemu, o le a faatupu ma faatamalii le faiga filifiliga a Samoa. Malo fetalai Seao. Oi, ngai ka ko lau pe. Leai, lea ua koe. Oi. Oi. Ia, o le tala masani lava, e pei o upu e fai fagasua i Fagasa ia matou. Ia moe pea le ufu ma ia toa pea le paipai. Ia, o tala e fai i le faatau a Samoa, e tafili le tupe toa e tailo le tuamanoa. O ai lava taitai o Samoa o le a totofi mai, ia, o taitai na ua totofi mai le lagi. Ia, e fai mai lava le tala o pule uma i lenei lalolagi, ia e matau uma lava i le pule a le Silisili Ese. Ia, o faipule la o le lalolagi nei, ia, o tatou la ua taitaia lo tatou Malo, ia, e tatou te faaaloalo foi i ai. Ia, o le a lava le mea o le a oo i ai le faiga palota, ia aua ne i i ai se mea e gase. Ia, ae sui faasolosolo le pu'a o le faasolo o le Tuiatua, o ai lava o le a tofi mai, ia, o lena lava o le a tatou alu ai aua le isi 5 tausaga. Ia, ae tautuana ia aua ne i toe i ai ni vevesiga pei o isi faiga palota ia na uma atu e uma ifo foi ae o atu isi faatea isi ma a mu fuaga ma mea faapena. Taimi na o le pogisa. Taimi na o le pogisa. A o lenei taimi, ia, ua malamalama le talalelei a le Atua i le lalolagi, ia, ua faatalaleina uma nuu ma afioaga. Ia, o le a lava le mea o le a oo i ai, ia, tatou ave lea i uta, ia, ae ia maua se Malo, ia, ma ni taitai e alolofa ia Samoa, aua o le tala la e sau i le Tusi Paia, o le taitai e pule ma le alofa, e matuai fiafia le nuu, ae a pule ma le saua, e matuai nofo pologa le nuu. Ia, toe faaopoopo atu lena i lenei afiafi, le tele ma le faaaloalo. Ia, faatalofa i le valaau. Talofa i le valaau, oi le suafa. Alofa. Ia. O Soalo le i luga o le telefoni. Oi, talofa Soalo. Mai se uga foi ta le koe feiloai. Ia, afiafi mai. Talofa Soalo. Ia, e le gata foi lea, ia, o le toeaina galega matua i tofiga. Ia, faapea foi si ou uso ia Sea o le tama galega sili ese lona laei ia Samoa a. Ia, sorry, toia, toia, le Samoa silia. Ia, malo, e le Malo Soa. matagofie le faalogologo atu foi i lenei afiafi i le tatou polokalame, ia, Tai. ua taliga fia logo, upu e masani ai. Leai, ua ou vili atu, faasoa atu i ula a, Ia. po o vaega, ia, ua leaga o le tala ia i le Vaisalia, ia, na ua maea ona faamatala i le fetalaiga ia Seao, ia, o tama na o le eleele o latou o lo o i ai latou upu e i ai le tonu ma le sa'i. Ia, faapea lea, faasoa atu le i ula, a, ua leaga e i i ia matou i le lepa i Fagamalo. Ia. E i ai le ula a le tama lea o, ia, le tama lea na alu e saili malo. La la i lana ula la i o ia matou i le laueleele lea o Fusi, i i le lepa. Ia ua galo ia au le ula a le tama. Ia, ae o le kini masalasala, leaga na i ai le le isi faalavelave la sa ou i ai. A o le tulafale o le aso sa faia le faalavelave lea. Sa faapea ai la le faamatalaga a le tulafale, o le kinu masalasala lea o le a ave i le faafeagaiga, faaula ai le faafeagaiga. A, o o gā la lea tau faafesili atu ai le tatou polokalame. A, aua lea ua faalogologo atu nei i ula nei, ia, Tui Paipai, ia Tui Veevee, ia ma le Tini Masalasala. Pe alagatatau la na ave le ula lea ma faaleo pe a o na ave i le faafeagaiga. Ia, o faafesili atu la le tatou polokalame a o matagofie e faalogologo i lea afiafi tatou polokalame. Malo lava. Aumai so lua finagalo Tuipea ma o le tino masalasala. Pe fetaui Pau lava le mea lea, ave i le faifeau. Pau le mea te faaopoopo atu ai ia Soalo. O ai tonu lava le igoa o le tama lea i le lepa ma lana faasolo Soalo. Faauma lelei mai au mea. O le mea lea, o le mea lea ou te tau, lea foi ou te tau faaopoopo atu i le finagalo lea o Soalo, oi o, o Seao. E tasi lava le mataupu na sau ai Soalo ae oo mai loa i i ae galo loa ma le, ma le igoa o le Se malo Soalo. O kama sasao kama ia. Faafetai mo le polokalame. Faafetai. Ae pei o le faafesiliga. Ia. Ae Valaau. Alo Makuso. Feiloai taeao, valaau taeao. Ia. Ia, soifua ia. Faafetai. Ia, ua lamalama faaiu foi le tatou polokalame i lenei afiafi, a o upu lava e ave i atuavao ma, ma le gataifale, ia, upu lava e masani foi ona fetalai ai oulua toeaiina, ia fili i le tai se tautai mataalia, ia pe fili foi i le vao se tautai matapalapala. Ia, e pei o lagona lena o le tatou polokalame i le faiga filifiliga o le tatou atunuu, ia, o lo o alo atu nei i ai, aua o lo o i ai le tofa ma le faautautaga ma le moe i totonu o le Palemene o le tatou atunuu, ia fili le tai, se tautai matapalapala, ia fili le vao, se tautai mataalia. Ia, o si au lea faasoa vaeane ia le faafofoga mai o le tatou atunuu Samoa, ia manuia tele lau faiga filifiliga. Ia, ae lafo atu ia te oulua toeaina matutua, tapuai atu, faamaea mai le tatou polokalame ma le faaaloalo. Ia, fetalai oe Tuipea. Lea ua e fetalai e faauma o upu uma upu ngā ua e fetalai ia koe koe lafo mai ia. Ia e e E amata i Melbourne, ae faaiu a Pau lava lea o lou tapuai Niu Sila. Pau lava lea o lou manao Lofipo ma Seao. Ia. Ou te kalokalo i se faigamalo e tulai mai e silasila ane i le faaleleia atili le pule mamalu a alii ma faipule. Pe i ai ni, ni vaega e faaleleia atili ai le... Aua leaga o le pule a alii ma faipule, o le malu lea o le nuu. O lea e i ai uma, e moi lava e i ai isi faiganuu i totonu o le afioaga, ae pei o le faiganuu sili lea ma le faigamalo sili lea i totonu o le nuu, o le pule mamalu a alii ma faipule. Ia, ou te talitonu, a i ai ni auala e mafai ona fesoasoani se faigamalo e faaleleia ai le pule mamalu a alii ma faipule, o le, ou te matuai ou fiafia lava. Leaga e, o lau lava tilotilo Seao ma, ma Lofipo, tusa o le faamasinoga muamua lea a Samoa, o totonu o nuu ma afioaga, e tatau ona faaleleia atili le mea lea. Faaoloa ia le pule a alii ma faipule ina ia i faaleleia atili. Aua le soona avatua ni tupe leaga o toeaiina e le mananao e e avatu ni tupe na ave lea e fai ai ni mea mananao e avatu la tama na tuu loa i taga. Ae tate tate naunau taita ia faaleleia ati. E i ai lava auala te iloa e manaia e faaleleia ai le e, o le o le aganuu lava ia, a ua tatou o i ia aua foi ne i soona o pogisa tele ma aua se i ne i soona pule saua foi lele, ae ia pule faatonutonu lelei ma pulea lelei e tatou nuu ma afioaga. E le tau faatonuina e le matapia ma le manaia, a e le manaia, a o le uiga o lau tala, o lata tataloga i se faigamalo, ia faataua ia ia le saofaiga a alii ma faipule i totonu o le nuu. Ia, o lata ita lea ma lata toe tatalo lena, ia, Lofipo ma Seao, tapuai mai. Tapuai mai o tatou uma lava o i fafo o lo o. tapuai lelei mai. Momoli sau tatalo, momoli sau agapogi, se tasi mo le tatou Malo ma le faigamalo o le a alo a ma le faiga palota o le a alo atu i ai, ia tulaga pea ia faafoe pea i le pei ona aumai a lua fetalaiga, fili le kai se agavaa, ia fili i le kai se agavaa, ia tulai mai ni taitai o se taitai na fili i le tai. Ae le faapea o se taitai e kauka ae ave, ae ave e alu e alo i tai i le kuaau e tupu ai faalavelave ma e le malamalama i le o le tai ma le tau e tatau ona taoto lelei ai le tofa a le tagata e fili mai tai le taitaiga. Ia, ia manuia alii lau lua tapuaiga, alo mai leaga o lea la ua alu ou te palota, ia ae tapuai mai tatou feiloai manuia i lena vaiaso fou, ia tumau pea. A manuia lava le filifiliga a le tagata, soisoi atili ma fiafia pea, aua ne i i ai se isi e fai mea ita. Faatamalii, malo faatamalii, faiaina faatamalii. O le uiga lava ma le natura lena o le soifuaga. Ia, ia manuia Samoa lau tapuaiga, ma ia manuia lau alo atu i le faiga filifiliga. A o tafa e fia o le lalolagi o tapuai mai, manuia la outou tapuaiga. Ia, soifua, tofa soifua Samoa. Soifua sau! Soifua ia. Faafetai a Asiava. O omi ange i kako e kisi ngā e ki se koru, a o au o Lofipo ia ma se au. E le ai a se me whaapole ngai o e le vaenga le ngā e le kai kai a vea o e se kulafonga e omi aku i kako se e kisi. E manatua e sa telefoni i totonu o le fale palota. Ia. Ia alofa atu sau, alofa atu Ia, alofa atu, manuia tele nei vaega le afiafi. Ia, faasoifua ia. Faasoifua ia. Soifua ia. Ia, manuia tele lenei vaega o le afiafi. Sao oe le mea lena. Malo. Lea ua tulai mai le tatou taimi i le uati 14 minute ua tea ai le itula e 9. Ia, o le tautua faaauau pea mo Earl Radio Samoa 1593 Amo ma le tatou polokalame aemaise o le tautua i lenei afiafi. Faamatafi atu le tautua nai tamalii o le tatou atunuu. Ia, le Tofa Alofipo, pei ona i ai le tatou polokalame, le gata foi lea, ia, o le susuga ia Asiava Atonio Tuipea, ia, faapea foi ia susuga ia Seao le Malo ma le tatou polokalame o le Vao Filifili i afiafi o Aso Gafua o vaiaso taitasi. Ia, faafetai foi i le Atua ua maua foi le feiloaiga ma le susuga ia Alofipo, ia, pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faamanuia le Atua le toe taliu atu i maota ma laoa Alofipo, le gata foi lea, a foi le taimi la toe tuua ai foi ia nai aiga ua oo mai masani i totonu o lenei atunuu e toe faimalaga atu, ia, mo Ausetalia, ia, i mea o lo o aumauma papaaao ai, lelei le Atua ma toe puipui ma laveai i auala o le auia, ia, maua ai se feiloaiga ma nai aiga, aemaise o nai fanau pei ona faamuli mai i Ausetalia. Ia, le gata foi lea o le susuga ia Asiava, ia, i le tatou atunuu o Samoa, pei ona i ai ia tofiga aemaise o valaauina i le galuega a le Atua, ia, pei ona galulue ai i lenei vaitaimi ai foi le agalelei o le Atua puipui ma laveai, ia, aemaise lava foi o le faasauni ma tapena atu mo le faigamalo mo le tatou faiga palota mo le tatou Malo i le aso Faraile, amata atu foi i le aso Lulu ma le aso Tofi ma le aso Faraile, ia, o tatou faiga palota lena, ia, pei ona i ai. Ia, ma le uso ia Sea o le Malo, ia, pei ia o Melepoge foi la i ai si ou uso a, ia, alofa aku, ia, faatasi pea le alii o le lalolagi ma oe. Ioe. Alofa aku si ou uso. Me sili ngai ke ola malosi, ae pau le mea ko anga ingo fualaau. Ingo fualaau langa ngai malulu le atunuu. Ia, ina i te i ua toe oso ou gugu, ia, o ngai feagai ma galuega. Ia, aemaise o le faafofoga tapuai a le tatou atunuu i luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. Tofilua Asuelu, faafetai le faatasi mai Melepone, Tauiliili Unasa Sofia Leota, malo le soifua manuia. Le gata foi lea pe i Tauiliili ma i latou uma lava foi pei ona maua mai le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia Mona Junior Pule Magafa le maua mai le tatou polokalame, malo le soifua manuia. Ola le Mamea, faafetai le faatasi mai ia ma i latou uma pei ona i ai ia le tatou tautua lenei afiafi. Tofilau Sulu i Fale Ese Fiame Sipaia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi mo i latou uma lava pei ona i ai lenei vaega o le afiafi. Christina Tanuvasa mai Melepone i Ausetalia, faatalofa atu. Ia, le gata foi lea o Tiresa Ene Lofipo, Mano Paulo, faatalofa atu, malo le soifua manuia i lenei foi vaega o le afiafi. Lea ua 16 minute ua tea ai le itula e 9, ia, ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo ma le tatou polokalame. O le tatou tatalo ia agalelei le Atua le tatou atunuu. O le a le tele o news ma le tele o vaega le i ai tatou i le taimi lenei, ia, a o le taimi lenei o lo o ave le tatou faamuamua i le faiga palota o le tatou atunuu, saili ni ona taitai, ia, aua le tauaveina o le tatou Malo ma le isi 5 tausaga. Na lamatia o latou. Siufoga matagofie susuga ia Asuao Felise Mikaele ma nisi nau faatuga mo tatou. Ia, aua le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Nai minute ona see lea o le tatou polokalame i lona taualuga o lenei afiafi ma le tautua o le susuga i le faafeagaiga Pastor McCarthy, ia, pei ona i ai le tatou polokalame o le Areto Leola i ni nai minute, ia, ona see atu ai foi lea o le tatou polokalame pei ona i ai. Faatalofa atu mai Tianisa Taliniki, ia le gata foi lea o le toalua ia Spencer, ia, mafuta mai Melepone i Ausetalia, ia, alofa atu ma outou, faafetai le faatasi mai. Ia, silo nei manuia outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ma le mafutaga ma aiga pei ona i ai Melepone i Ausetalia. Alofa tele atu, faafetai le faatasi mai. Ua e fai. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Futialu, aua le suia le gila o lau leitio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Ua matagofie le aso muai a mua o Sauni mai lau pati ma le potu pulaga Samoa mai e faafiafia E faavae Samoa i le Atua O lou faasinomaga lena Samoa e lou atunuu pele E pele pea i lou agaga Tupulaga Samoa mai e faafiafia mo le au mai moa Faamanene lau siva ma fali o uiga tausafia Sese mai ala ia teine Samoa taulele ai ia ne loa E o au o le Samoa O te mitamita i le vasaloloa. Le ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei vaega o le afiafi, ia, 28 minute ona afa lea o le itula e 9. Fiafia e faafeiloai atu i lou faatasi mai le auauna a le Atua, ia, ma le tatou polokalame pei ona i ai ia le Areto le Ola mai lana auauna Pastor Alessandra McCarthy, ia, pei ona masani i afiafi o aso lua vaiaso te tasi mea le ausi mai a le faafofoga i le faapopoga o le tatou polokalame Areto o le Ola. Ou te faatalofa atu i le mamalu o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Malo lava le onosai, malo le faapalepale, le taualaala, ia aua foi le tatou polokalame masani o le Areto le Ola. Ia, o lenei lava upu o le ua fetalai i ai Iesu, o ia o le Areto, o ia foi o le tatou ola. Ia, pe ua taumafai i ai lenei polokalame ina ia avea ona afiafi taitasi e fai ma faamalosi le soifua ma lau filifiliga, ia, o a foi mea o lo o faaluafesasi le soifua, ia, avea pea le Afioga a le Atua po o le Suafa o Iesu Keriso e faamalosi ai tatou, po o a lava vaivaiga ma afaina o lo o fetaiai ma lou soifua ma le ola. O le a tatou amata i se tatalo, ia ona tatou faitau ai lea o le Afioga Paia a le Atua, lo matou Tama e, lo matou Atua, faafetai tele lava i lou faatasi mai, lou le tuulafoaiina o i matou, a o lo o e auai ma e faatasi i taimi uma matou te manatunatu ma mafaufau ma tautalatala i lau Afioga. Le Alii e vaivai i matou, matou te le atoatoa i nei Afioga mamana, ae a matou valaau atu ma ole atu, matou te tatalo ina ia e faapena ona fesoasoani mai. Fetalai lau afio i o matou loto, matou te maua ai le malosi faaleagaga. Matou te tufa atu ai lou Afioga Paia ina ia faamalosia ai pea le soifua ma le ola o lau fanau. Ia iu atu i lou suafa paia lenei afiafi, ia tumau ia te oe le viiga, e ala i lou alo pele, lo matou Alii ma le Faaola o Iesu Keriso. Amene. Ia, a o i ai lau Tusi Paia, ia, na saili lea i le Mataio 7, a o lona fuaiupu e 7 ma le 8. Talitonu la aoao mai ma fesoasoani mai ai se upu mo i tatou i lenei afiafi. Mataio e 7, fuaiupu e 7 ma le 8. Faapea upu, tulou lava, faapea upu o lo o i ai. Ia outou ole atu, ona foaina mai ai lea ia te outou. Ia outou saili, ona outou maua ai lea. Ia outou tuitui atu, ona toina ai lea ia te outou. Auā o se ole atu e maua e ia, o le saili foi e iloa e ia, e toina foi i le tuitui atu. E faigofie ona tatou manatunatu i nei upu, ae o lo o fetalai ai le Atua, lo tatou Alii Paia o Iesu. I nisi fuaiupu o lo o tatou maua ai le lapataiga a Iesu ma lona finagalo ia te oe, mai ou te tu i le faitotoa ma ou tuitui atu. O le lagona mai lou leo ma tatala mai ou te ulufale atu ma talisua mai ia o ia foi ma. Pei ua tali mai i i le fuaiupu lea le finagalo o le Atua ma le mea na te faia i le tagata saili atu, tuitui atu. A o le fuaiupu lea faaaliga e 3:20 ua tatou maua ai o ia o lo o fai le tuitui. O ia o lo o saili. O ia o lo o ole atu ina ia tatala mai le faitotoa mo ia. Ae tatou foi i le Mataio e 7 ona tatou lagona lea, o a mea o lo o fetaiai ma lou soifua ma lou ola i lenei vaitau o le soifuaga. Ia ua logologoā le tatou faalogologo i le palota a Samoa i lenei vaiaso. Ia o le polokalame mulimuli lea a o le i faia lea lea palota ma lea sailiiliga. O se mea e tatau ma tatou nonofo tapena i ai ma sauniuni i ai, ona se faiga filifiliga a lo tatou atunuu. Ua tatou iloa ma silafia mea o tutupu i lena tausaga ma le amataga o lenei tausaga, na faigamalo o lo o i ai ma ona talaatu. Ua i ai foi la lau fuafuaga ua e faataatiaina ona o mea ua tutupu ua e faafofoga i ai, ua tatou faalogologo i ai. Ia o nisi ua matua latou malamalama i mea uma ua o lo o ua aliali mai i nei faigamalo. Ia ona aumai lea o le tonu fai mai e ao ona faamuta ae toe saili se malo fou. Aisea ua faamuta ai? O mea ia e tatau ona tatou mafaufau i ai, le mafuaaga ua faamuta ai. O lea foi e ao ai ona tatou tatalo mo si o tatou atunuu. Po o a lava mea ua tutupu ma ua tau aliali mai, e ao ona tatou tatalo ina ia silasila le Atua, auā o ia o le tupu aoao na te iloa ona faagaoioiga loto o tagata. O lona mana e aveeseina ai o mea e le tutusa mo lona finagalo, ae faatino mea o lo o finagalo i ai le Atua Paia. Aisea ua tatou tatalo ai i le Atua? Auā o le Atua tolu tasi o lo o faavae ai Samoa. Auā o le suafa o Iesu Keriso, o le Alii o lo o tatou talitonu ma faamoemoe i ai, e faaleleia mea ua le lelei, na te faaatoatoa mea e le i atoatoa, na te faamatagofieina mea ua sese ma le ma ua mataga. I lenei afiafi, fai mai le upu o le tusi ua tatou faitau i ai, ia outou ole atu. Ioe, talitonu o se faiupu, o se manatu sili ona taua lenei mo i tatou, a o tatou o faasaga atu mo le faiga palota. Leai so tatou malosi, e leai so tatou poto, na o le Atua e galue i loto o tagata uma lava, aemaise i latou ua filifilia e le Atua e avea ma sui o itumalo taitasi, auā le faatalaleleiina o tagata o lenei soifua. Fai mai lea, afai tatou te ole atu ma le loto atoa, o lona uiga o lo o tatou manao ina ia tali mai le Atua, faia lona finagalo i le atoatoa ma le matagofie, ina ia galue ai Samoa mo le isi 5 tausaga, ma ia viia ai le suafa o le Atua Paia. O le ala lea ua tatou ole atu ai, ae fai mai, a tatou ole atu ma le tatau ma le atoatoa, e tali mai o ia i lona foaina mai ia te i tatou o mea na o lo o mamafa i lou, o lo o taua i lou finagalo. Afai tatou te saili i le Atua i lona finagalo ua na o ia e mafai ai, ua na o Iesu Keriso lava, o le Atua Paia, o le faamuamua lona alofa i tagata ma le lalolagi atoa, e sili atu i mea o lo o naunau i ai lea tagata ma lea tagata. Ia tatou saili atu Samoa, ma ia tatou tuu i le Atua. Tou te silafia, tuu i le a le mea o lo o tupu ae i lou loto. Afai o le alofa o lo o tupu ae ai, o le Atua lena. Afai o le ita o lo o tupu ae ai, e le o le Atua lena. Aisea? Auā o mea lelei ma mea matagofie o le alofa e finagalo i ai le Atua. A o Samoa, o se atunuu e alofa i ai le Atua. Ua pau lea se atunuu i le Pasefika, atonu ma le lalolagi, o lo o agiagia i upega tafailagi, a e saili i ai, o lo o makamaka tetele ai le tala i ai ia Samoa. O le atunuu ua faavaeina i le suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. Te le maua se isi nuu, na ou alu atu e tausaili pe i ai nisi nuu o i ai. Tele nuu latou te iloa le Atua ma talitonu ia Iesu, ae le o faavaeina ai o latou malo. Ae tonu o le ala foi lea ua osofaia ai Samoa, ona e le manao le fili ina ia faaaogaina le Atua Tolutasi e faamatamata tele ai le faavaega o le Malo o Samoa. Tatou manatunatu i ai. So o se mea lelei o finagalo i ai le Atua i se tasi po o se nuu po o se malo, taumafai le fili e talepe. Talepe. Aisea? E le finagalo o le Atua ina ia o i le Atua tagata. Ae finagalo le fili ina ia fai lava le mea loto i ai le tagata ia. O le saolotoga o tagata. Ioe. Ae o lenei afiafi ua tatou maua, Fai mai, a tatou tuitui ma tuitui ma tuitui pea, e tatala mai. E tatala mai le faitotoa, pei ona faamalosi mai ai le Afioga a le Atua mai le fofoga o Iesu Keriso, ina ia tatou faamalolosi ma onosai le Aso Faraile e faaatoatoa ma tuuina atu ai lau filifiliga tusitusia, a ia maua e Samoa le agaga o le Atua e faataunuuina ai le palota. E tali mai pe a tatou ole atu ma le loto atoatoa. Tatou te maua pe afai tatou te saili ma le agaga atoatoa ina ia tatou maua lana upu moni ma lona finagalo paia. A tatou tuitui pea, tuitui pea, ia e faatuatua ma ou talitonu e faia e le Atua mea tatou te ofo ai. Ae mai e faatuatua o le ola talitonu, le ola mautinoa, le ola ofoina atu i le Alii i lou loto toatasi, e faamanuia le Atua i lena tagata. Samoa i lenei afiafi, e ui lava ina tausaga o tatou nonofo ese, ae o lo o tatou alolofa lava i o tatou aiga. O lau fesoasoani lena i le atiaʻina ae o le tatou atunuu ia i latou o nonofo ai. Aua tatou te faavaivai. Tatalo, tatalo mo le manuia o Samoa. Ou te talitonu e le tuulafoaiina e Iesu lo tatou atunuu. Ae faatasi pea o ia, ia taitai ma ia kerisiano, ina ia maua e tatou le agaga tatou te auauna atu ai ma le faamaulalo, auauna atu ai ma le faamaoni, auauna atu ai ma le talitonu moni ma le faatuatua i le Alii. Faamanuia mai le Atua i lenei afiafi, tatou maua se malologa filemu. Avea nai aso o totoe o lenei vaiaso, aso tatou te valaau ai, tatou tatalo ai, tatou te tuu i le Atua, o ia e mafai ai, o ia e atoatoa ai. Tatou fiafia po o le a le iuga tatou te maua i le Aso Faraile, o le finagalo lena o lo tatou Atua, o lo o faavaeina ai Samoa. Faafetai, faafetai ia Samoa, faafetai i taitai o Samoa o lo o i ai. Faafetai i e o lo o tatalo e le aunoa mo Samoa. Faafetai i le Atua ona o lana tausiga alofa mo Samoa. Ia faamanuia e le Atua Samoa. Le a tatou tatalo. Lo matou Atua, lo matou Tamā Paia, matou te faapelepele, matou mitamita i lo matou atunuu. Ae le ia i matou le pule, auā ua ofoina atu Samoa i ou aao. E te pule, o lau faaiuga o lou finagalo, e ola ai Samoa. O a ni manatu ua le mai lau afio ia tiai ese, a o e o lo o taumafai ma le loto maulalo ina ia tumau le viiga i lau afio. Tamā e, matou te olega ina ia galue mai lou agaga ia te i latou ma i matou uma lava, o e o lo o olega ia te oe ona o lenei atunuu toaitiiti. A ua latou o matou tamā ma ua mavae atu ua latou filifili e avea Samoa o le atunuu i le Pasefika ma le lalolagi e faailoa atu lo latou alolofa ma le talitonu i le Afio o le Atua le Tama, le Atua le Alo, i le ma le Atua le Agaga Sa. Matou alaau le Alii, matou te fiafia. O le a e faia se iuga matou te fiafia ai ma faafetaia ai lau Afio. Matou te tatalo ina ia tumau pea le mamalu ma le silisili ese i lau Afio. Le Atua oe o Atua uma lava. E leai se isi Atua i le lagi ma le lalolagi, ua na o oe e matou te auauna i ai. Ia, maua ai matou lau fanau se malologa manuia i lenei afiafi. Matou alafai mai i le taeao, ia matou manatua o lo o soifua oe e faavavau. Faamanuia i o matou aiga, malologa o lenei aso, aemaise o tapena i galuega ma tofi o lou valaauina ai i le malamalama o muamua. A matou fanau i aoaoga, ia sulugia ai le matagofie o Keriso. Ma ia avea i latou ma i matou uma lava, ma nisi o lo o latou pupulaina atu lou malamalama i le lalolagi o lo o matou ola ai. Faatasi mai i lenei afiafi ua matou tatalo, viia lava oe Tama. E ala lava i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. O le na maliu e faamagaloina le agasala a Samoa. Faamagaloina o matou sesē uma. Ma ia taitaia i matou i le amiotonu ma le ola faapaiaina, ina ia viia le Atua Tolutasi i le soifua o Samoa. Mo matou tatalo nei, e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. Ia, faafetai faafogafoga mai, faafetai le mafuta mai. Matou ua ou lagona foi le fiafia ina ua faataunuuina lenei mafutaga i lenei afiafi. Ia ma lau susuga oe tamā tinā o lo o mafai ona faafogafoga mai i lenei afiafi. Faamanuia le Atua ia te tatou uma lava, ma ia tatou manatua e alofa le Atua ia te oe. Ia, faasoifua ia ma ia manuia lenei vaiaso, feiloai lena vaiaso i le manu, i le viiga o lona suafa. Amene ma amene. Faafetai. O le tautua ma le auaunaga, ia, a lana auauna le susuga i le faafeagaiga, Pastor Alesana McCarthy ma le tatou polokalame o le Areto le Ola ua taualuga atu ai, ia, le tatou polokalame i lenei foi vaega le afiafi ma le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Faafetai lana auauna mo le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi o siga Areto foi mo tatou, ia, o tatou aga atu mo le nei vaiaso i feau ma galuega pei ona masani ai. Ia, e tatau lava foi ona i ai ni nai faalumaga mai le Afioga Paia a le Atua e fesoasoani mo i tatou i lenei foi vaega o le vaiaso. O le a toe taliu ma foi mai le tatou polokalame lena ma le auaunaga a le Susuga i le Faafeagaiga i le aso Lua o le vaiaso a sau i le taimi masani. Ina ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 10 o manatu o le taualuga e foi lena o le tatou polokalame. Agalelei le Atua i malologa o lenei afiafi. Ia, aua ne i galo le tatou atunuu i lau tatalo faamolemole. Ia, agalelei foi ia le Atua i le alausu o le tatou atunuu i feau ma galuega, aemaise o aoga nai a tatou fanau i le aso a taeao. Faamagalo se faamatalaga ua le tautamalii i le agalelei o le Atua mo oe. Manuia tele lenei po faasoifua ia. Le maligi ai loimata Amuia manulele o le vao Tafafao ma le fiafia Tangi ai faanoanoa Motusia o sia u asoa O sia u fuga o laau Ua avea e le sau O ua taugoto ea Sa teu fatu nei le lea Sina vai malu mo au Lo ulu ua tauvalea Ai u ole nei olaga Faanoanoa ai le agaga Ona o sia uma a taimane O ua goto i le moana Ua liliu le laua goto Lo'u pale ua le soo Ai a le toe vaaia Manaoga o le loto Mauga e maualuluga Ina mafuli mai Ua sili ai ona ou oti Ua le iloa lau penina Se vai e puna pea Le alofa i le manamea Mafaufauga e le uma Mo oe i so o se mea Manulele pe tau te iloa Laulu pe ua le iloa A galo ea faapefea Sue ane i le vao maoa Ana ou le fano mai Lo'u tino ua vaivai Maimau le mafutaga I peau fafati mai. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso.